Senpri Amilcar Cabral kantu es pergunta-l el fla ma el é kenha, el fla ma el é sinplismenti un afrikanu ki sta li nes tenpu ta faze tudu kel ki el pode pa djuda midjora kondison di se povu. Nton N ta kre pensa ma mi si i senpri N ta tenta vive mesmu kela. Pamodi pesoas ki ta fla-u ami é kenha é difisil pa es sabe mesmu ami é kenha na fundu. P'sê? Pamodi ten pesoas, maioria obi di mi dipôs di 2000 kantu N ba studa N ben. Ma pesoas mesmu ki konxe é pesoas ki nu ta sta na fazenda di djuntu ki N ta fla pesoal senpri óki nu ta kunpra i kularou. Tempu kularou. Ya, Nhas 2000 ka konxe kularou axu. Não, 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 não. Ka deve ser não. Bom, es ta fla kuzê ki é kularou. N ta fla pesoal el, es ta fla kuzê ki é kularou. Bom, pesoas ten ideia di mi di un manera, ma es ka konxe mesmu mo ki kuzas foi. Mi N kria na bairu, bu sta ntende? Kel tempu ki txoma bairu Kwame Nkrumah, antis di Craveiro Lopes. Nton N ta sta la djuntu ku Saró, ku Nati, ku rapaz ta, ó ki ta txobeba, nu ta kasá sapu na floresta tras di prédiu, nu ten fei korida sapu Li frenti bu sentenu nu ta faze korida di karis di kavalu i mi ku rapas di ku idadi ken ki ganha kes pikinoti ta pagadu ku kes masu SG i azul kes mas grandi ta pagadu ku brumedju nton pesoas mesmu ka konxe kel parti la ka sabi kes kuzas la nton es ka sabi mi kenha realmenti ne dipos n ben dizaparese sima n sai fora kau verdi dipos n ben parse di 2000 pa li nton maioria di pesoas ten kel projeson di 2000 ki dja n staba adultu ma es ka sabi nha infansia mo ki fui I na adolescência es ka sabe mo ki foi, bu ntende? Nton por isso ki N ta fla, N ta poi na kel perspetiva mi é simplesmenti un afrikanu pamo si N ba dexa pa pessoas bu sabe na Cabo Verde tudu algen ta fla N konxe-l, ma konxe é konplikadu, bo odja-m pamo konxe-m é sima N fla-u é kenha ki sabe di kes stória, ta kunpra un disilitru di azeti bu ze leti na papel, mi N sabe faze kes vulu di la Nhu Jaime, salta strada ba la Nhu Jaime ba kunpra, ben ku el, bu ze, ta dadu 100 skuru pa ben ku un monti di kuzinha si. Nton mi vive si. Primeru kaza ki nha pai faze, ami N djuda poi areia riba riba na terasu pa ba po beton. Velhu viajaba, nton nu ka tinha nen dinheru poi porta. E poba xapa di madera na porta, e ta sai e ta fla-m, ba aeroportu, e fla, Yo, gosi é bo ki é omi di kaza, N ta bai, N ta ben. Imajina, ami ku Un kriansa ta fla, Oi, bu sta txeka? É kel kuza ki N fla. Pur isu ki pesoas ta fla, El é cool. É ka kison di cool, é vivensia ki mi ki N vive mesmu. Nton é pur isu ki é fásil interaji ku pesoas. Es ta pensa ma mi ma mi é riku, N kria riku, ma mi é super cool. Má é ka kela nau. É realmenti mi N konvive na kes lugaris, na kes bairus li. Bu salta rubera, nha mãe ta da aula la na Paiol, bu sta ntende modi. Nton tudu kes la é realidadi ki mi N konxe. Mi N ka spanta ku nada. Bu mi dja N Stevi na várius pontu, na várius grau. Nton mi é kela, mi é un sinplismenti un afrikanu, yo. E Marcos da play na vídeo la. Brother, Marcos tene na Instagram também um simples africano. Mas odja, ago nton txeu algen mas ta odjau tipo é fidju di grandi empresário, mi pensa mo nasi na berço di ouro, nde? Mo panha infância la pa Merca. Não, não, não. Não, é kela, é ka, não, mi nka, nka, nka faze kela não, man. Mi nkria na rua ku guardas, bze, ó ki velho ta trabadju, nton ten kes guardas na fazenda tudu, nton ta xinta djuntu ku es di tardinho, ó ki essa foi kel janta 5 i tal, nton nu ta xinta djuntu ku es. Nton monti filosofia ki N prende, N prende na, popularmenti, bze, dje. Nton, kuzas ki N ta fala, pesoas ta, yo, e, pamodi e ben naturalmenti. Kes li é sô livrus, má kel-la é ben dipôs di kel filozofia popular ku ta prende. Kes li ta ben fortifika-u el. Má é kes li ki ta ben prova mésmu, ta fla, ah, kel kuza ki N prendeba, ki kel guarda flaba li, é kel-li ki Marcus Garvey sa ta fla. Ah, ok. Nton, e ta, e ta da-u kel entendimentu. Má, no, no, bu sa ntende? Pur isu ki N fla, mi N ka ta fla mi é di street, má bu ten kel párti di, di, kel bês é ki éra kel street, má ora gósi, má E iduka-m txeu, bu sta ntende? Kes, kes guardas, es ten ses filozofia ki es ta nxina mi. Na rua, na ta brinka ku rapazinhus, nu nxina kunpanheru txeu kuzas. Nton, é kel parti la. Pesoas ka konxe-m mésmu, man. Es, es ta pensa, e na bersu d'oru, man. I, Jorge, modi ki foi bu, modi ki ta fla, bu konekson ku Áfrika? Pa ken ki ta konxe-u gosi ta odja kuzas ku ta faze txeu tudu é voltadu pa Áfrika. Desdi kriansa ô bu ba studa bu pai ki konekson ku Áfrika modi? Nau, bo desdi bariga bu mai bu ta txomadu pa un kauza, bu se, i bu ka ta sabe nen pamodi nen modi. Ma mi nha idukason ben desdi bersu, pamo nha mai era prufesora, nton desdi pikinoti e ta e ta traze mi livrus, e ta fla-m pa N lé, e da-m disionariu desdi pikinoti, nton N ta baba kaza banhu, ki N ta kaza banhu N ta xinta la N ta memorizaba banderas, paizis, palavras i termus. Nton É kela ki N sta fla-u, bu idukason é désdi raís. É mutu inpurtanti nu persebe kes kuzas la. Mi nha pai, el nton el ta sta engajadu na Jacques CV. El sta envolvidu na várius gross, pur izénplu, na kel stória di luta armada. El foi di kes, kantu Aristides Pereira ben di dipôs di géra pa indipendénsia, i na kel ténpu di indipendénsia, pa el ben Kabu Verdi pa primeru bês di Giné. Nton, nha pai faze párti di kes ki ba skoltaba el di aeroportu pa pa se rezidénsia, bu sta ntende? Nton, déntu mi, déntu jenétikamenti, bu ten kes pártis li di revoluson. Nton, déntu kaza, nha pai na múzika, e tinha N atxa-l ku txeu vinil, vinil di múzikas mémus, man, várius, i, i, Madonna, désdi Madonna, bu sta ntende? Kool and the Gang, Bulimundo. Nton, mi N kria ta obi Bulimundo, bu sta ntende? Nton, ku ta obi Zeca Nha Reinalda, No, no, ka nhos stranha-m, Esse ki N fete, Nhordés ki faze-m si, N ben di fóra, oi. Kel-li é gritu revolusionáriu, é kel kuza, yo, mi mi é black, yo, ka bo stranha-m pamodi mi é afrikanu, nau. Bu se, mi, mi N ka ten nada stranhu na mi, é Deus ki faze-m si. Nton, kes kuza ta entra na bo, ku ba obi i tubarons. Áfrika skurise na dia ke pa. Labanta brasu bu grita bu liberdadi, bu se, na altu kutelu sinbron dja ka ten. Nton bu ten. Kel parti revolusionáriu, kel parti popular, bu ta obi Tubarões ta kanta-l, bu ta obi Bulimundo ta kanta-l, bu ta obi Tulipa Negra ta da-l, bu ta obi tudu Kings ta papia-l, bu se, Tubarões, kel parti, Strela Negra, bo ki é nha luz, bu gritu, man, bo, bu ta obi kes múzikas la, bu ta ta obi-l, é, é, é rezas, yo. Abo ka ta, bo reza é kuzê? Pamodi ku ta igreja bu ta dadu un reza, kredu. Bo rapara, ami N sta obiba kes reza la desdi pikinoti na kabesa. Nton, e fika ku mi kantu N sai N ba N bai N ba studa, sen sabe kes xamadas li ta sta dentu di bo. Nton, e kel parti la ki forma-m mesmu i kre o ka kre, e ta bu ta ben korda pa kela, bu sta ntende? Nton, e nun omi ka pode ben fla-u ma el e faze si kabesa, ma el e nhaku o el e. No, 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 e pesoas a bu volta. Kre o bu ka kre, desdi bu avó, bizavó, trizavó, pamodi nos tudu li, bo bu ten dentu bo kódigu jenétiku di tudu algen ki forma-u. Má desdi kel kel dos prumeru, es sta dentu bo. Só ki no ten ki sabe asesa kes informason la, nton tudu kel informason ta disperta di bo é kenha. Só ki nos ka ta inxina-nu kes kuzas li, abo ta pensa ma bo é bo, oracy. No, no, abo é un konjuntu di iventus i pesoas ki traze-u ti undi ki bu sta. Si bu kre sabe pamodi ku sta faze oji, kuzê ku ta faze, si bu sabe faze un viaji, bu ta diskubri kal des ki influensiau, ki ta fazeba kel kuza li ku sta faze gosi tenpus atras. Yo. Nton kes skolha ki sta faze gosi dja ten algu na nha jenétika, algu di Yeah. Izatamenti, é pur isu ki N fla-u, na Bíblia ta fla, Salomon ta fla ka ten nada novu baxu di sol. Tudu kuza ki nu sta faze li dja foi fetu. Nada novu baxu di sol. Ya, el ta fla ka ten nada novu baxu di sol. Tudu kuza ku ta faze ta ripiti. Nton, pur isu ki N ka gosta nunka da kreditu nha kabésa, fla ma mi é orijinal ô ma N ten kriatividadi. Ami N kre diskubri na e mensajen di kenha ki N sa ta traze. Pamodi no ta traze mensajen di nos antipasadus, bu sa ntende? Nton, pur isu ki N fla-u ma mi, mi é un vós, bu sa ntende? Mi é ka nómi, mi é ka fidju di ningen en termus fíziku, pamodi es é guardions di, di, di mi. Nha minha pai fizikamenti el é nha guardion, el é el ku nha mãe es é portal pa mi ben, ma mi tanbe N ten otu ki N ta dadu komu guardion, ma é ka nha fidju, bu ntende? Sima mi tanbe mi é ka nesesariamenti di sel, ami ben atraves del, ma mi é ka di sel, pamodi kuzê? Pamodi ki móre kuzê ki el ta faze ku mi? El ka ten nada faze ku mi, é so txora sodadi i el oki el bai, pur isu ki N ta fla, bo fidju é ka di bo, el é di el é di terra, bu ntende? Má ki el nu fla, Nha korpu é di txon, nha alma é di Deus. Kuzê? I Jorge, kel dos bandera ki nu tene li, é bandera di undi? Má, ka konxe ninhun. Ki bon, abo? Kel-li ki bandera? Fla, é dos bandera, sima e sima e fogu se kal ku kal? Kel-li. Exato. Kel-li, kel-li. Kela, keli é Haiti. Sempri el é Haiti. Haiti, N ten txeu stima pa Haiti, pamodi Haiti foi primeru nason afrikanu dipôs di skravatura ki liberta. Es dirota Fransa, es dirota Napulion y es konsigi indipendénsia. Es é úniku revoluson afrikanu, non só afrikanu, di kualker ténpu, kualker povu undi ki skravu konsigi faze un ribelion, konsigi susésu y lidera si própi país. Ka ten nen brankus, nen xinês, ninhun. Tudu revoluson di skravu foi kontroladu. Haiti é úniku ki konsigi i dipôs imajina Haiti un ilha konsigi finansia inda luta pa libertason di munti país gósi ki tinha na Amérika Latina moda Venezuela a es na tenta luta pa libertason Haiti konsigi ba das trenu militar Venezuela? Ya, Venezuela i un monti di kes país latino-amerikanu. Kantu nu txiga la nu fla si, Anos nu ta djuda nhos na nhos luta libertason. Uniku kondison ki nu ta pidi nhos é kuzê? Ora ki nhos liberta, nhos trata povu afrikanu ku kondison umanu. Yo. Nton nos nu ka kobra-s nada, nu ka pidi-s nada. Uniku kuza é oki nu liberta-s, kes afrikanu di ses país, afro-venezuelanus o di Guatemala, undi ki for ki nu djuda, es es fla, nu fla-s asi, Da-s kondisons di ser umanu. So kel-la ki nu ta pidi nhos. Imajina. Merka gosi ta djuda-u, e ta kobra-u di otu manera. E ka ta pidi-u so pa trata algen komu ser umanu, brother. Nton, pur isu, Haiti mesmu é sinblu di revoluson. I kel-li é bandera di Garvey ki nu ta fla bandera di Áfrika, bu ze. Pamodi el ten kel tres kor la ki nu ta fla é kor revolusionáriu. Brumedju é sangi mesmu. I sangi é kel kuza ki N sta fla abo, é jenétika, kel-li ki ta liga-u ku pasadu, bu sta ntende? Abo, anos é sangi. I kel pretu li sin-sin, el ta reprizenta nos melanina mesmu, nos spiritualidadi. Kel-li é fíziku, kel-li é spiritu i kel-li é kel parti di téra, bu sta ntende? Nton, é kes ligason li ki nu ten, pur isu nu ta da-l na kel tres pontu li, kel trindadi ki ta fladu na Bíblia, na kes ta fla na nomi di Pai, Fidju i Spiritu Santu, nu ta fla di Pai, Fidju ku Mai, bu sta ntende? Áfrika nton é mai. I, Jorge, kel konhisimentu ku ten li, bu adikiri-l na universidadi ô na lé livrus tipu di kel-li? No, é, é kel ki N fla-u, é, é, ami N tinha, N ten txeu familiaris, nton N tinha un tiu, el é, imajina, dja ten un monti ténpu ki, ki, ki el sai di téra, má el ta leba jornal na kes ténpu, nton el ta kritikaba kel strutura di, di, di kes ta fla partidu úniku na kel ténpu ki, imajina, mi N staba mininu, N ta obiba el na kes konversas di ten ki ten un abertura, un mudansa, un, nton mi N ta xintaba djuntu ku el, N ta dimiraba kel kuza, N ka ta persebeba se konversa, Má mi N ka sabia kuzê ki sta ben kontiseba na futuru. Nton, e ta leba jornal, man. E ta resebeba un monti jornal, ta txá xintadu, ta trokolá pé. Nton, tiu Ntoninhu ta xintá la i ta lé kes jornal li sin-sin. I Terra Nova, kes jornal di igreja katólika, ten más. Bon, es ben labanta-l di novu. E ta sta xintadu ta lé kes jornal li, ta dibati, man. El éra un intelektual a sériu, sô ki pesoas ka konxeba el. Má, nton, é sima ki se spiritu Bu sta ntende? Sta ta prepara mi na kel ténpu pa N ben faze, kontinua kel trabadju di di dizafia maioria, bu sta ntende? Ki é kel párti li. Sima mi gósi N sta fala di kel-li, maioria di pesoas ka ta ntende. El sta falaba di kes kuzas la, di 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 mudansas ki bo ben odja na 90, el el dja na na 70 ku 80 el sta falaba del. Bu sta ntende? Nton, N tevi sénpri pesoas sima N fla-u, i é un benson ten kes tipus di pesoas la. Ki ta ki ta iduka-u. Pa un idukason as ves bu ta pensa ma po da ordi, po manda, po poi ta faze, ma maior idukason ki bo un pai pode da fidju é através di izemplu. Bo fidju ta observa-u, ok, sa ta observa-u ki nen bu ka sa presta atenson, el é ke sa prende maior parti di kuzas ku bo, pamodi es ten un kapasidadi di absorve bu konportamentu i non bu diskursu, bu Jack. Pamodi kriansas é é un spiritu, es es ta kapta É kel parti la, es sabe kuzê ki é real i kuzê ki é falsu, bu sabe. Nton es, pur isu ki es, repara, bo ku nase bu ka ta konsigi papia, bu sa ntende, pamodi kel-la é sô falsidon, bo ta konsigi manipula palavras, má imuson, si bu ta konsigi ntende imuson di algen, e ka ta, e ka ta konsigi konsumi-u. Nton pur isu ki kriansas ta, es dés ki nu nase la nu ta kapta imuson mésmu. Nton é ka nisisáriu diálugu. Nton bo ta perde don óra ku kumesa ta fala. Bu ta kumesa ta konta, bo ka ta konta mintira ku imuson, bra. Amo ku ta konta mintira ku imuson? Bo ta konta mintira so ku palavra, yo. Bu sta dja, nton, é pur isu ki N fla, ami nton, através di imuson, es iduka-m. Nton, mi N ta panha kes informasons li, é ka nen na ta lé livru, no. É kes, mi N ta panha, pur izénplu, N ta ben ta lé kel livru li, N ta fla si, uau, e tene mil informason. Mó ki inkrivel, 900 dja N sabia, man. Bu sta ntende? É ka pamodi mi é intilijenti, é kel parti di xinti. Pamodi afrikanu meste persebe, nos nu meste xinti i para di ntende. Nu meste xinti i para di ba txeka. Nu meste ntende, xinti propi. Bu ta txeka kuzê ki N ta fla-u? Bo amor é kuzê? Amor bu ta xinti-l, bu ka ta splika-l. Bu ta tenta ten ku palavras, é kel-li, kel-li, kel otu, má ninhun ka ta splika kuzê ki bu ta xinti. É kel kuzê na stángu ku ta xinti i txau. Yo, é xinti, bra. Bu ta splika, bu ta splika, es ka ta. Joy, N ta, N ta lenbra un kuza ki, un konversa ki nu fazeba na, acho ki Espaço Aberto. Yeah. Nton, i undi ki, tipo, ami N ten un, N ten un, N ten un vídeo ta fla algen, nha manu. Aha. Vel mesmu pessoa ki nen N ta bai ku el, nha manu. N ta lenbra pamodi e, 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 era na bo ki N panha-l. Tipo, bu fla. Ma óras ki, tipo, maltas na kumunidadi sta na konflitu, si bu ta trata, tipo, tigron pa nha manu, ó ku ta riji kila, bu tene faka, bu da, bu ta fla nha manu, abo logu ta fla nha manu, otomatikamenti. Mon ta riji. Mo ta dixi. Nton, dentu di kel, N sa ta, i N sa ta odja tipu, i Hélio Batalha, Gada Lomba ta trata, i a es kunpanheru, até mi el txoma-m pa King. King, ya. Nton, ten kel dos kuza di trata kunpanheru, entri nha manu ku nha rei ku nha King. King, ya. Ki kel mê, nha King. Ya. Nton, ka fla-nu un poku di kel kuza di efeitu. Etimolojia, ya, etimolojia di palavras, é kel ki N fla-u. Lenbra-m fla-u ma mi ta ba kaza banhu. Etimolojia? Etimolojia. É kel-li kuzê, pa ken ki ka sabe. Kel é esensia di palavra ten majia, bu se. Anos nu ka nu ka ta nxinadu kes kuzas la. Sa pode babi, kre bai pode babi. Sa ta grava manenti. Ka pode para. Palavras. Su kre bai. Ya. Palavras, palavras ten majia. Anos nu ka ta ntende kes kuza, nos nu ka ta xinadu. Nos é sima porku na kotxi, nu ta dadu la pa nu kume, pa nu ngorda, pa nu matadu. Ma nu ka ta nu ka ta xinta pa nu splikadu kuzas pa nu saboria memu. Nton, na ingles, ó ku ta skrebe ta fladu spell. Na majia, ó ku sta faze majia bu ta fla spell. Bu sa ntende? Kel kuza di abrakadabra ki es ta fla-u si ta fla, mo sa spell magic. Bu sa ntende? Bo skrebe tanbe é spell. Nton na ingles memu, si bu kre ntende kel lójika di kuzas li, bu ta bai na ingles, bu ta spanta ku manera ki palavras ten tudu a ver ku imoson. É moda palavra, pur izénplu, love. Love signifika amor, ka simé? Ma amor, ó ku vira-l tras pa dianti na ingles, el ta bira ódiu. Ódiu. Izatu, pamodi bu ta bira love life live. Love é amor, life é vida, live é viver. Ma bu ta vira-s tudu 3 tras pa dianti, es ten mésmu son di evil. Evil na inglês? Ya. Ya, yo! Mo ki é pusível un termu ki signifika amor, ó ku vira-l tras pa dianti literalmenti e ta da-u kel opostu di kuzê ki é amor? Mo ki love é Deus, pamodi na Bíblia ta fla-u ma Deus é amor. Ma mo ki bu ta vira un palavra tras pa dianti e ta bira Satanás, yo? I na ingles bu ta txal na txada si, un tras di otu. Abo palavra amor, o ki vira-l tras pa dianti, ta da-u Roma, brother. Roma. Roma, sin. Es ten mania ma na Roma é sidadi más romántiku ki ten é la na Veneza, ki es ta mostra-u kel barku ta pan pan pan. Ma mo ki é pusível si Roma se fundason sta na dos rapazinhu ki ses mai ku pai abandona-s, es foi alimentadu pa lobu, iau. Rómulu ku Remu, yo, kes ta konta-u ma es es alimentadu pa dos, pa un lobu. Abo tudu algen sabe kuzê ki é lobu, su mama na lobu, brother. Bo ki undi ki sta amor, undi ki sta sidadi, undi ki sta romantismu na Roma, brother. Bu sta ntende? Dipôs Roma la é sentru di Vatikanu. É la ki Vatikanu sta sentradu. Nton Vatikanu se bazi É na leti di lobu man. Abo bo si un bo su bebi leti di lobu brada bo se lobu bu ka meste nen bai na lojika di lobu ki tipu di animal ki el é brada bu sa ntende bo su bebi kel kuza ki N flau i dipos bu ta bai na kanibalismu o ku bai vanpirus bu sa ntende lobu el é un autentiku vanpiru brada nton bu ta panha palavras mas palavras mas palavras bu ta bu ta bu ta kebra-s bu ta ben bu ta odja lojika di kuzas é modi natal. Natal es fla-u ma kel kuza ki N nxina Hélio, N ta ben txiga na Hélio ku rapaz gosi li, ki nu ta falaba na kes ténpu men. Nton nu ta xintá sénpri na runions tudu dia. Bu sa ntende? Nos nu ta xintá tudu dia di séti, alvês ba kuatu óra madrugada ta studa. Bu sa ntende? Nton kel óra ku fla pamodi ki es ta fla king kel-li kel-la. E kes ku sta ben obi gosi, kes kuza ki N sta fla odja ben obi gosi, es obiba el na 2000, 2010, ti 2010 es xinta es obi-l tudu. Hélio, Batxa, Gabi N obi-l últimu li, Kumba, Tairo Costa, Nton ku ba obi múzika di rapá la, bu ta obi, bu ta obi un linguaji. Pamodi es tudu staba na mésmu sírkulu, xintadu sima N sta li sin sin, tudu dia man. Bonbia, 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 bonbia di informason. É livru, é dukumentárius. Nton é pur isu ki bu ta bai bu ta atxa tudu kes kistons di palavra li, pamodi ué, God na ingles, kel-li é kes más sinplis ki N sta da-u ki N dara pa na 2000, ki é God, ki simé na ingles é G-O-D. Bo ta bira-l tras pa dianti, el ta bira dog, yo. Abo mo ki Deus ku katxor é un termu, so bu bira-l tras pa dianti, bu sa ntende? É kel kiston li. Omi ten dualidadi na el. Ora ku sta na stremu puzitivu, abo Deus ta manifesta na bo. Ma ora ki bu infurese, o ku sta na negatividadi, bu autentiku katxor men. Nton palavras é so bu pega bu vira-l tras pa dianti memu, e ta bira-u, e ta mostra-u é ken, e ta revela. Nton palavras é májiku mesmu, man. Es ka to, na inglês bu ta obi pamodi ki skodjedu palavras pa traze imuson. Nton mi ósi N odja-u ki N fla-u, nha irmon, bo irmon é un sentimentu, brother. Bo é ka un palavra nau, é un sentimentu. Nton, pur isu ki N fla-u, si bu panha faka ku fla nha irmon. Kuzê ki kel stória di Abel ku Kain? Bu sa ntende? Kain, es ta fla ma mata Abel, má kel-la ben désdi Ijitu. É stória ki es kópia na Ijitu. E mata-l ma pamodi kuzê? E tra di se menti e lójika ma kel-la é se irmon. Pamodi si e lenbraba ma é se irmon, e ka ta fazeba kel kuza la, e ka ta konsigi, man. Pamodi irmon é un sentimentu. Nton, lógu ku fla, Nha irmon, bo bu ten un responsabilidadi kumunitáriu jeral ku kel algen. Bu sa ntende? Ka sô ka mata-l, é kuida del. Bu sa ntende? Nton, é pur isu ki bu ten, ki nu ten kel palavra li di afrikanu ta txoma kunpanheru na, na, na Mérka, pur izénplu, si fla, brother. Nu ta fla kunpanheru brother pamodi kuzê? 500 anu di skravatura, nu tradu kel lójika la. Nton, gósi é lójika di nu kura kunpanheru através di, yo, abo é nha brother. Pa nu ntende kel ligason stóriku, pamodi duranti kantu ténpu no nu ka mostradu kel kuza la. Nton, e, branku sa ta txoma kunpanheru brother pamodi aes kuzê go? Es es sabe ma es é brother pamodi es ten Union Europeia. Ba Union Europeia é kuzê? É un asosiason di brothers. Es ten Stadus Unidus da Mérika. Stadus Unidus da Mérika é kuzê? Un asosiason di brothers. Anos go nu ka ten el, nton nu ten ki lenbra kunpanheru. Nton palavras é inpurtanti pa lenbra kunpanheru abo é kuzê. Nton si mi N pensa abo é un king, king é ka un palavra nau, ma el é un responsabilidadi, brother. Nton mi si N odja-u komu un king, N sabe ma bu ten responsabilidadi, ma bu ten un guvernason, ma bu ten kes ku ta ku ta lidera. Nton logu ason ki N ta bai ku bo, N ten ki labuta ku bo nun perspetiva diferenti. Nton é kel-la ki nu ta nxina sénpri na kel perspetiva di nu pasa kunpanheru kes mensaji. Bo ka obi Bob Marley, pur izénplu, Rastafarians ta uza sô kes linguajen ki ta ileva. Po palavras ta ileva-u ô e ta pô-u la na fundu. Bo ku sta xatiadu ku algen, bu sabe dretu ki palavras bu ta skodje. Bu ta skodje monti palavras pa kuzê? Pa rabenta-l ku se imuson. Ó ku sta kontenti ku un algen, ku sta gosta di un mudjer ki bu krê buska-l pa bo, bu sabe dretu ki palavras bu ta skodje. Pamodi dja bu sabe ma kes palavra é majia. Modi ki nu ta uza kel térmu ki nu ta bai ku el? Ah, es sta konkista minina, ki nu ka debe nen uza, pamodi konkista é kuzê ki europeus faze ku afrikanus. Es es konkista-nu. Konkista é o ku ta pega pa toma, pa dumina, pa faze di bo bo propriedadi. Nu ka debe fla kela. Nton, ma bu ta faze-l mésmu ku objetivu di ba konkista-l, pamodi bu ta skodje un séri di palavras ki é pa kuzê? Mexe-l ku se imuson, pa konvense-l pa el fika ku bo ô di bo. Óra ki bu sta xatiadu ku kel mésmu mudjer dipôs di un anu di relasionamentu, Ti poku ta da. El é antis é rainha dipôs el ta bira katxora. Nho nen diskulpa linguajen, nho nen ma é si, pamodi rapara é mésmu algen ki sta la. Abo é kel mésmu algen ki sta la. Modi ku sabe. Kel ku fla di God ku dog ta dipende di kal ku sa toma. Izatamenti. Ó ku sa gosta del el é God, el é Goddess. Ó ku ó ku ó kansa del dja el é bitch. Pur isu ki na rap, na hip hop, N ta fla rapaz, ka nu txoma kunpanheru di niggas man. Ka nu txoma kunpanheru di, ka nu txoma mudjer di bitches. Bu sa ntende? Pamodi bitch na ingles é kuzê? É kadela man. Bu sa ntende? Agora bo pamodi ku sa txoma-l kadela? Bo sa txoma-l kadela é pamodi bo txoma kabesa di dog yo. Bo bu envolve ku? No, sin, ta ka bo bu txoma, bo, mi N ka ta, mi N ka ta mexe ku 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 katxor. Mi si N sa txoma mudjer di kadela é pamodi mi é dog. Otomatikamente bo dja ofende bu kabesa sen bu da konta yo. Bu sa ntende kuzê ki N sa fla-u? Nton, é kel-li ki N ta fla rapaz, N fla, bo ta txoma mudjer kel-la, é kel mudjer ka debe nen xatia bo. N ta fla, nton, bo katxor é bo primeru, pamodi bo, bo bu involve ku mi. Bu sa ntende? Nton, nu ten ki sabe mésmu skodje kes, kes lójika li pa nu, pa nu aprosima kunpanheru. Na nos língua nu ta fla, oi, nu ta txoma mudjer fofa. Bo fofa é pon, man. Bo bu ta kume pon. Má rapara, nu ta uza kel mésmu linguajen na séksu. Fofa bo kual é? Yeah, fofa bo é kual é? Pamodi ku sa ta uza kel-la? Pamodi, bu sabe pamodi? Kes palavras, bo ka ta ntende ma tudu ku ta fla é si ki bu ta vive. Bo bu ta kume pon, la rapara na seksu bu ta bu ta fla N sa kume un minina, N kume-l. Ago keli nu ka sa para odja linguajen bu kel majia bu ta fika si, ma bu ta panha imuson bu fika ta trata-l sima ke alimentu ki ta bai pa stomagu, pamodi imuson el é el é spiritual yo. E nu fika ta nu ka ta sipara kuzas me. Bu sa ntende? Jorge, nu sta fala di amigus nha manu, ta na fala di Union Europeia i nos, pur izemplu, i nos irmon afrikanu ki li mas ben ta tratadu tipu pa mandjaku, ten kel otu forma ta fla amigus. Bu ta atxa ma ta ben na mesmu sintidu di ki tipu Union Europeia, sima nha manu ta fla amigus pa moka, oi pa moka sabi nomi o modi? Nah, kel amigu bu ta fla-l é un kuzinha di diplomasia pa kastrilha. Bo bu ten mandjaku, e ta xatia ku bo, pa e ka xatia ku bo, bu ta fla-l amigu. Ma bo lójika é pa bu sabe del el é kenha, yo. Kel kuza ki N fla-u. Ya, el ten un nomi, ta ka el ten un país ki el ta pertense, ki el ta ben del. É ma un brother, un mos di fogu un dia bai, Mandjaku, kili ki nu fla-l, brother, mandjaku ka ta fladu. El fla, nton mo ki pa N fla? E pensa un kuzinha e fla, Kes merda dakarensis la! N fla-l, Dakarensi? Ô, Dakar é un sidadi mesmu, ô kel-li ki brinkadera! Dja N ntende? É kel kuza ki N fla, No, bu ten ki para pa bu pensa. Anti bu fla-l el é ki tribu, nton identifika-l el é kal país. Bu sta ntende? Abo, kauverdianu, sta na Merka, mau ke pa es txoma-u? Kal ki é termu? É kuzê ki es ta txoma-u? Safendensi? Bu sta ntende kuzê ki N sta fla-u? É ka ten. Nton, pa bo mostra ta kria-l. Bo sta ben kria, i dipôs bu ka sta nen preokupadu ku konxe lójika di stória. Bon, ku ba odja mésmu grandéza di Pepel, Fula, Mandingas. Kes kuza ku sai na livru li, é ben di la, man. Bu sta ntende? Bo sta fla-l, bu ta dexa bu própi inimigu ben iduka-u, ô diziduka-u, a pontu ku tu uza termus ki é termus ilevadu di di un sosiedadi, un sivilizason, di un kultura ilevadu, pa bu ben dispreza algen. Propi broda si es da konta pra es fla nau para mi ya mi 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 é mandinga mé o mi mi é mandjaku sin ago xa ben mostrou kuze ki é ser un mandjaku xa mostrou kuze ki kultura mandjaku dja fazi na storia di afrika bu sa ntende sima n fla rapaz ta sta na freti frenti di armazen rapaz so di santana kes banda la un monti des un dia n atxa xintadu ta papia ta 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 manda boka ma ma mandjaku dja ben dja n toma algen trabadju n fla brother abo é di undi el fla mi el é di santana n fla-l no no bu avó é di undi no el é di la n fla no ael si mai si pai si avó é di undi no es é tudu di la n fla no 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 n sabe un stória ma ka tinha algen li ki ta fladu di undi ki es es ben dja pergunta-s no es es ka sabe n fla fika ta sabe po ten kudadu si bo é ka kel propi ki bu sa ta akuza di ben roba-u trabadju pamodi bo bu ben di la. No, mi ben di la modi? N fla, Brother, bu kre pa N xinta pa N splika nhos é modi? Nton, na kel prusésu, rapás kaba pa ntende ma, atenson, tribus di Áfrika konstrui stória, bu ntende? I kel stória li nu meste konxe-l, pamodi é la ki nu ta kumesa ta valoriza-l. Má vítima, mi N ka gosta di kulpa vítima, bu ntende? Vítima É nos ki ka nxinadu, nton nu ta ripiti kuzas ki nu ta obi. Ami N ta sta sénpri ku atenson é na perpetuador, kenha ki sa ta nxina-nu pa nu aji si ku kunpanheru. Ami la ki é nha preokupason, bu ntende? I Jorge, últimus ténpu li, txeu ómi ten stadu ta ta mata se kunpanheru ô ex. Yeah. Bu fla ka nu ta erda alguns kuza, bu ta atxa ma kel-li. Yeah, é un. É un é un eransa di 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 dizórden, man. Pamó, di novu, nu ta bai na stória. Pur isu, el, pur isu ki N fla mi N ta papia di tudu kuza, tudu asuntu, tudu tópiku mé. É ka kiston di ser intilijenti, é kiston di ntende ma tudu na universu ta volta pa un fonti, ki é kel ku sta ta pergunta li. Pur izénplu, di novu, para bu ntende stória di nos é kenha. Abo mo ki é pusível un povu Gósi li purtugês ta ben fla-nu kuzê ki é VBG. Pamodi es ki ta manda kes téknikus, N sei si bu rapara, es ki ta fla-nu i nhos nhos kria ICEG, nhos kria un organizason pa pa kel-li, nhos kria ICA, nhos kria kel-li i nhos faze strutura, nu ta kópia strutura na es. Agó, ami nha pergunta é, ken ki nxina-nu da mudjer ku pó? Não, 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 a sério, ken ki nxina-nu da mudjer ku pó? Abo no nu sta na Afrika trankuilu ku uma orden familiar inkrivel brother. Ken ki siparanu di nos mudjer yo? Ya? Ken ki ponu, oia li, xa-m fla-u, duranti skravatura es ta panhaba abo, kel omi mas forti ki tinha, es ta topa mo sta ku un skrava mudjer, es ta da konta mo sta involvi ku el, es ta panha kel mudjer, Es ta poi na rua, la na frenti bu kaza li, es ta txoma tudu vizinhansa, ki é tudu skravu, es ta poi sakedu la pa sisti, es ta viola. Imajina! Kel-li é 500 anu ki N sta papiau del. Oia li, bo imajina, nos nu ta vive 70, 80 ku sorti. Imajina 500 anu abo sa ta odja kel-la konstantimenti. Kel-li, oia li, bu ta panha El Chapo Guzman, bu ta panha Pablo Escobar, bu ta panha tudu mafiozus ki ten na Itália, E, e, bu ta, bu ta pô Hitler na meiu, bu ta pô ken ki for, di más violentu kuza ki dja bu obi, e ka ta da-u un pur sentu di violénsia i brutalidadi ki foi izekutadu na ténpu di skravatura. Pontu! Agora imajina un povu ki kria dentu di un strutura di kela, undi ki ka tinha amor. Bo sai kela bo éra proibidu di, di xinti? Oia kuza ki N fla-u kel óra ma no nu sabe so xinti na Áfrika, N fla-u, es proibi-u di xinti, brother. Si es da konta mo sa xinti algun kuza pa un mudjer, dja bai. Es ta faze-u izénplu di bo, pamodi bo ka tinha direitu di xinti. Na Konstituison di Stadus Unidus, es faze-nu, es ta poba el na Konstituison, ma afrikanu é três kintu ser umanu. Ya. Três kintu, men. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? 3 kintu signifika ma nos é ka algen. Bo ka tinha spiritu la, ma nos é kuzê? Igual a planta, igual a kabalu, igual a ratu ku moska. Anos é koizas dja. Bu ntende? Es ka ta txoma bo ele nau, o ela. Nos era koizas dja. Bu ntende? Es dizumaniza-nu na tudu aspektu 500 anu, man. Mo ku ta panha un povu ki djo rebenta ku el, un kontinenti djo rebenta ku el 500 anu, dipos di repenti bu ten fla-nu forma familia. Pon ko skese skravatura, dipos kolonialismu, man. Bu ta atxa ma 500 anu dipos inda ma ta, ma ta, ma nu ta xinti-l na peli, ma nu ta vivi. Ok, xa N dou, xa N dou, xa N dou un bafatada pur dia duranti 30 anu. Bu fla-m kantu ténpu. Brother, el do un bafatara bu ta xinti-l fizikamenti, imajina kuzê ku ta xinti gó dentu di alma gó. Imajina tudu dia, i mi N fla-u un pur dia, ma skravatura é ekivalenti pa N ratxa-u ku pó di pilon na rostu, 70 pó di pilonzada pur dia na mínimu. Bu ta pergunta-m si dipôs bu ten xinti-l? Bo ka sabe ma bus fidjus ta xinti-l ki ka nase inda, kel kuza ki N fla-u jenétika, bu ta xinti-l men, pa bo sufrimentu di bus grandis, si kre bu ben 10 jerason dipôs, kel dor e ta kóre na sangi, ó. Ó, nton, é fetu mesmu kuza, si mi ma jumé nha família ten ten un duénsa, ten tendénsia na várius família ta ba ta. É jenétiku men, bo kel duénsa mó ke ta pasa. Bo, bo, bo txeka kes fla, é ten na família, é doença di família. Bo si kela ta pasa, bo ka ntende ma dor, ma el é genético, man. Ano ta pensa, bo ta pensa ma bu dor é só di bo. Não, man. Bo bu dor, si bu ka tratal, bo ta pasa bus fidjus el, man. Bu ka meste nen flal. Bu pode xinta la ketu nun kau, bu ri, bu kaska denti tudu dia. Sabe ma es ta, ma es ta, es ta ben ku el. Bu ta, bu ta faze un fidju, bu mudjer ta engravida, kel dor ta pasa, man. Pamodi fidju é ka, é, é, bo ta odja-l so fizikamenti, man, ma tudu kuza ku ta xinti, e ta sta la jenetikamenti na ADN, na DNA, e ta pasa, man, Ma, kel kel stória. é normal, mesmu ke ka ben na DNA, bo é konportamentu ki ta ten ku el tudu dia, bu ta, e ta ta xinti-l tanbe. Nau, kel é na sinplis, ma nen si bu finji-l, nen si bu xinta bu da pa bo é omi más alegri ki ten, nunka ka bu konta-l kel stória la, sukundi-l di tudu manera. Brother, el ta xinti ma algun kuza, el ta xinti kel kuza ma ka sta dretu, i el ta kumesa ta reaji. El ta kumesa ta reaji, dipôs el ta fika si, ma mó ki el é si? Prubléma é ka kontadu kel stória. El é si pamó bo bu foi si. Nton no nu ta erda, kuzê ki eransa men? No nu ta erda, i afrikanu, kuzê ki N sta fla-u li, na dentu di ária di psikulujia, no nu ka ta tratadu pa kes traumas li. Ano ta dexadu la ketu pa no nu pode aguenta tudu. Ara, no men, kel kuza li meste djobedu. Abo un europeu, o é tudu kes rapazinhus branku ki sa ta entra skola ta mata mininu li? Prumeru kuza ki kes jornalistas i mídia di branku ta fla kuzê? Yo, txeka-s saúdi mental, será ki es ka tene un distúrbiu mental? Aô, imajina si un rapazinhu branku tene distúrbiu mental, ki el nada ka sufri na se vida, imajina si fetisenti entra un kau di un ómi, uma soku na bóka, é justifikadu bo. Yo, el é fidju di skravu men. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Ó ki rapazinhus na getu li sa ta ban, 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 abo ta ben para pa N ntende? N fla, no, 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 para. Mi N ka sa ta difende-s, nen N ka sa ta vitimiza-s, má, brada, Abo es é fidju, fidju di fidju di fidju di fidju di omis tudu duenti man, ki nunka ka bai psikólogu nen tratamentu, ka toma nun tipu di ramedi nen nada. Abo keli ki brinkadera keli? Pamo ki es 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 ten direitu a konversa di saúdi mental? Abo ka ma no ka ta papia di saúdi mental ku kunpanher? Bo ka ta pergunta ba mo ku sta? Bo ma bo ta perguntal so mo ki sta fizikamenti, se ka ten dor di bariga, diarreia, vómitu, ba bu para bu perguntal si, yo, mo ki bu saúdi mental sta? Nu nu ten medu papia di kes kuza li, nu ten vergonha papia di kes kistons li, nu ka ta papia intimamenti ku kunpanheru, brada. Duensas di tipu di saúdi mental ki pode ser dipreson, ki é kel ki más. Bingo! Dipreson, sin. A otu sta na meiu di rapaz bu ka ta pergunta kunpanheru, sin, bo bu sabe nunbru omis, brada man. É un prubléma gravi na nos kumunidadi, tudu sukundidu, suisídiu, dipreson. Bu tene omis diprimidu dentu getu sen manha men. Abo ku tu é omis ta konsumi droga kuze ku pensa ma kela é? Kuze ku pensa ma kela é? Pa divirti ou pa É skese kel ki N sta fla-u, pur isu ki N fla nu ten ki ten un empatia. É ka divirti nada men, é ka divirti man. El é sta djobi un sobrivivensia pa pasa tenpu mesmu a sériu, pa é ka doda men. Pa pe sai di kel mundu ki es sta vive. Exatamente, pa é ka doda men. Alkolismu, tudu kes kuza ki sta na nos komunidadi, kuze ku pensa? Ken ki ta skodje kel vida la pa el? Normal? Ka ta mos. É kel kuza ki N fla-u, é duénsa di pai, avó, bizavó ka tratadu, fidju ta paga mé. I el ta paga di ki manera? É si. Nton, no nu ten kel tendénsia kuzê? Mó ki nu sta kura rapás? Kadia, Trindadi, bo kel-la ta kura? Ta ser más pior. Klaru ki ta ser más pior pamodi ka ten reabilitason, ka ten reinserson. Kel-la é lójika di punison. Na kualker sosiedadi, ka so Kóbe, N ka sta kritika kadia, na kualker sosiedadi es ten tendénsia na puni ómi afrikanu, ómi negru, bu sta ntende? É di puni i non reabilita, brother. Es ka ten preokupason ku kel-la, nau. Pamodi ku é kadia na mundu interu, Prinsipalmenti na na Stadus Unidus, na Brazil, na kualker parti ku bai nu ku ten un grandi populason. Oi na Stadus Unidus populason negru e sima 12 pur sentu o 15. O ku ba kadia bu ta atxa 70, 80 pur sentu. Kel é modi? Bu ta persebi kuzê ki N ta fla? Nton e na kel otika li ken ki xinadu da mudjer ku po? Brother, no nu sta na tronku tudu dia, bo da bo no nu toma po. Nu brutalizadu, violadu di tudu manera. Oia kel termu ki nu ta fla kunpanheru, pur izénplu. Abo N ta N fla rapaz el dja nxina gentis el sen manha. Nu ta sta na konbersa ku kunpanheru, so N xatia ku broda, N pode fla kel palavrão normal. Bu ta txeu ta fla, Moka bu mai. Kel kuza la é ben di skravatura, manu. Bu ntende? Bu sai pamodi, ô ô so bu xatia ku algen, N ta dó na ku. Abo pamodi bu ka ta fla-l otu kuza ku ta fla N ta dó na ku? Bu sai kel-la é kuzê? Na na ténpu di skravatura, si mi é dónu di skravu, Ael e faze algun kuza, kuze ki N ta faze ku el? N ta pega-l pa N faze izénplu di el. Ô el, ô bo ba tenta faze un ribelion. Si el e tenta faze un ribelion, N ta panha-l, N ta pô na meiu di rua, N ta txoma nhos tudu, N ta panha más un afrikanu, N ta pô ta, ta, ta. Nau, ki da ku pó nau. Ta da ku Ta da-u na ku propi, ta soba-u. É di la ki nu tra kel kuza N ta da-u na ku. E ta, e ta viola-u. Bu ta deta la, e ta viola-u pa tras, pa tudu algen sisti, pa e dismaskuliniza-u, pa e dizumaniza-u peranti tudu algen. Nton, no nu ben ku kel jinétika la, ó ku krê ofende algen, ó ku xatia, primeru kuza, bu ta ben fla-l kuzê ki, ki bu própi inimigu ta fazeba ku bo pa dizumanizaba bo. Bu sabe kuzê ki es ta faze? Kel di ba moka bu mai, bu sabe pa di undi ki ben? Mesmu kuza. Bo gosi li el ta faze un ribelion, N ta panha si mai, N ta traze, N ta pô la na meiu, N ta pô la el ta kruza ku si mai pa tudu algen odja, pa tudu algen sisti. Bu txeka? É un kuza ki N fla di un stória mo ki dja kauza-l riason. Pamodi kuzê? E txiga lógu e fla, Mo, Bu ta imajina bu ta algen ta. imajina. Má na kel ténpu é ka éra imajinason no, éra rial. Agó 500 anu di kel-li, bu ta bira di ripenti ta fla ómi si, Yow, trata mudjer en kondisons. Ah na bo bu tinha mi riba nha mai. Bo o kes mesteba po ten fidju. Tinha tinha skravu ki se trabadju é so so engravida mudjer. Bo el sta la se se trabadju é so engravida mudjer. Ami nta panha se irma, nta panha si mai, nta panha si filha, nta panha moku nta po dentu konta nta pol tata un moku ta fazi ku kabalu man. Pa kruza pa. Pa kruza sin é di la ki ben ba moka bu mai. Pur isu nu ten ki ten atenson óras ki nu ta fla kes kuzas li. Bo ta erda-l? Nunka ningen ka pô-l. Má pamodi ki N ka ta fla, N ta da-u kel kuza N ta da na obidu ku ta fla más violéntu? Bu ta bai, N ta da-u na ku mô. É kel dôs primeru ofénsa ku ta ben, ki ta ben lógu na bu spritu é kel-la. É kel duénsa jenétika ki N sta fla-u ki nos nu ta karega déntu di spritu, brada. Pur isu ki N fla, di ripenti, kuzê? É kel bu imajen? Ah, um deu. Eu vou. Ah, lê, lê, lê. Congelei lá, vou pôr na pausa para Olha, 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 para, para, troca aquele, espera que o YouTube diz. Olha. Pô lá mesmo, olha lá, aquele, aquele não Pensa tem. que ele atrás, pensa que ele atrás e apaga. Credo. Você lembra ele que é? É, ah, nunca se lembra exato, mas se lembra aquele dia tá ali com ele, mas está não está. Na escola da África, estava reunido, na mesmo, estava na mesma coisa que no Salibs, entende? É mesmo lógico, yeah. Yeah. É que é lógico de esse, esse. Criança amada. Ai, não é. Não, é, é, é que não, é, quem que tá fio, que ele é super, que ele é primo do Horacio, você, não, e ele. Eu falo, ah, Tatuagem, sou um. Ah, e Jorge, então não volta no segundo então. Jorge, e, e, e o brother, esse é Portugal gosta. História, hein? Incrível. Ué, txa ganha nu dura na kel bruku-bruku li, olha la. Num fiu branku gosi un munti. Ma ku sa fla go? Sim, sa ta fla, tipo, e, e, é impressionante. A minha gosi, mesmo foi menino, ta dona ku dja, tem que toda bem pensar pamodi. Bu tem mesmo, tipo, outras pessoas que ta fla dana ku, ta sotou, ta dou porrada. Yeah. E, e, e também mesmo com educação, às vezes que tive. Yeah. Exatamente, bo eduka, é por isso que N fla, es es destrui nos comunidade, es sta ta continua ta destrui nos comunidade ku leis e políticas global ke es ta faze contra africano. Pa gosi so ki N bai São Martinho ki N odja milital prezu, do qual milital é homis, ami bo bu ta odja milital recluso, ma ami N ta odja milital famílias man. E o ki N bai N ta kumesa ta odja kantu rapazinhos ki sta sem pai, kantu minininhas ki sta sem pai. I dipôs N ta ben go multiplika-l en Yo! Bu sa ta txeka? N ka se mó ke da bandidu. Brother, bu sa ta ntende kuzê ki N sa fla? I dipôs otu, kantu filózofu ki dja nu perde, kantu injinheru ki dja nu perde, kantu ómis piskadoris ku pedrerus ki dja nu perde, yo! Enkuantu bo sa ta odja mi rekluzu, ami N sa ta odja un país en dekadénsia, Dinheru, kapitalismu blokiadu, dizenvolvimentu stagnadu, spiritualidadi distruídu, gentis gosta ta oia so númeru, es ta konta kabesa, bu sabe? Un rekluzu, dos rekluzu pa númeru, sima na liseu bu tinha númeru tal, keli, ma nau, mi N ta odja kada un ta fla, man, kel indivídu li tinha un potensial infinitu, brother, dja es blokia-l. Abo, dja N kontou, bu tinha un projetu ki é bai São Martinho i fala ku Reclusos. Ti inda es sta en andamentu ou tive ki ta paral ou? Não, es ben ku kel kuza di di coronavírus, ma no sempre, no kalker momentu no ta retomal. Pamó ami na undi ki N sta, sima gosi li, é kel mesmu kuza, bu ta pon 700 recluso, ami N sta fala ku bo gosi li, é mesmu kuza ki N ta odjal. Sa ta percebe? Pamodi mi N sta papia pa un nason, ne? Un nason sen noson. É kel-li ki N sta fala pa el. Nason sen noson. Ya. Nton, Mi N ka ta para, brother. Mi N ka ta para, no. Mi undi ki, undi ki N sta, é ka mi, mi ka, é ka nha don ki N sta projeta, é ka nha talentu, é ka nha un kuza ki N gosta, é un luta ki nu sta nel, man. Nton, trabadju é, bo undi ki bu sta, ô bu sta ta influensia ô bu sta ser influensiadu. Sabe kela? Tudu óra, brother. Undi ki bu sta, ô bu sta ta influensia pesoas ô pesoas sta ta influensiau. Da só pa django. No, ami no. Ami ki es sta no. É kel ki N fla pesoas, abo bu ta skodje ken ku kre pa influensiau, ka simé? Nton, é kela ki é ótika. N ta fla si, undi ki N sta, si sta puzitividadi, N ta absorve-l, ka simé? Ma si N oia ma sta negatividadi, ô N ta sai, ô nton N ten ki entra ku kel puzitividadi pa neutraliza kel kuza, brother. Pamodi é ka, no, el ta da pa bon, ô el kre mostra, no, brother, ami N ka sta bendeu nun produtu, no. Ami N ka sa fla-u pa bu kurti-m, nen N ka sa pidi-u pa bu ser nha amigu, nen nada. Mi N sa papia-u di stória di un kontinenti, realidadi di un povu. Nton, para bu sukuta, pamodi la na kadia undi ki N sta ô li, é mésmu inpurtánsia. Pamodi mi N ka sabe li kuzê ki ten na se menti, mi N ka sabe kuzê ki N sa ta fla li ki sa ta toka-l. Ma kantu kuzê ki dja N fla li ta relasiona ku el, ta fla, Modi ki kel mo, sima ki mo la sta papia pa mi. Bu sa ntende? Pamodi realidadi un afrikanu. El é un afrikanu, man. Di sel é di nos tudu, bu sa ntende? Nton é kel parti li sin sin ki N ta fla-u, la na kadia nu ta bai. Pamodi kuzê? Ami na kadia N ta bai, bu sabe kuzê ki N ta fazeba la? Na kadia é lugar ki N ta xintiba más suguru, ami. Pamodi guarda mi si guardas ou Nau, ki guardas, man? Nau. Pamodi brodas ki sta la dentu. Ka pamodi guardas. Abo es ta, es ta, es ta manda mi nun sala, avi N ta tinha senti tal. Reclusos, di kual di kes ki ta fladu más violentus, ka simé? Nton, ta sta uns guardas la, má es es ta sta di un manera ki N ta pensa, N ta fla, Abo N tene senti tal recluso li, sta un guarda, si rapaz disidi foga-m, kel un guarda la nada ka sta konsigi faze. Na matimátika, prumeru. Má kuzê gomi, N ta xintiba suguru pamodi kuzê? Pamodi nível di konversa ku kes rapaz la éra real, brother. Nton, bo mi N sta papia ku spiritus, mi N ka ta oja senti tal reclusos, man. Ami N sta ta odja un spiritu la. Nton mi kela ka ta preokupa mi, N ta xintiba suguru sen manha ku rapaz ki kumeti triplo omisídiu man. Brothers ki sta la dentu ki entra buati spreia mazi ka se kantu algen ku metralhador ta ka po lumi man. Ta xinta ta resebe ordi ki N ta dal si ka ordi ki N ta fla si abo bo é responsavel di kel grupu li o ki N ta txiga li bu ten ki panha po poi keli na kuadru tudu linpadu keli kel otu. Rapaz kuzê ki N sta flau? Pamo ke ta obi-m el? E ta obi-m el pamodi? Pamodi konversa ki N sta fala ku el é real man. Mi N sta papia ku el mó si pai man. Ma ka kel se pai ki maltrata-l, kel pai ki sempri el kria e ka tevi man. Ke kel kuza, yo, mó ki brother li sta papia ta xinti kuza ki N sta xinti. Izatamenti. El ta odja-m si, el ta fla, Oh, mó ki kel mó li, el ten kondisons di sta nun iati gósi li, la riba mar ku 700 mudjer, el sta li na Son Martinhu ta papia ku mi, man! Ka nha família, ka nha tiu, ka konxe-m, ka nada, yo. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Pur isu ki N fla, é kel-la ka ta faze nhaku, nau, el ta faze-m sinplismenti un afrikanu. Pamodi, N tra nha sábadu, nos sábadu, pa N ba kuzê? Pa N ba konpartilha un mumentu, pamó ami ó ki un é kes rapaz la dentu fitxadu, N ten ki relasiona pa N fla si, Man, si N ka tinha pai, si N ka tinha mai moda es, brada, N pode la, pode serba mi un des, yo. Anton, ses prubléma é di meu, nha liberdadi ta torna di ses tanbê, pamó N ten ki mostra ses ses putensial. Nton, omésmu ténpu, N sa ta dignifika ses prezénsa, ki N ta fla-s kuzê? 4 paredi li, el é un blokeiu fíziku. Kel-la ki é reabilitason na verdadi o pessoal ta faze. Brother, abo Kuku, Kuku, Kuku gosi sta la Portugal, Kuku DMX, Barry Builder, el sta ta trena, el ta tre, gosi se, mano, el sta la Portugal dja bai, Kuku ta obiba nos na kadia, Kuku ta fla txeu man, mensajens ki nu ta lebaba, Kareka gosi, Calvi, la di Várzea, Ta sta la na, bu sa ntende? La na txada ta, ta bende ses fiu ku dja tene mudjer ku fidju, e ta fla, brother, kes mensajens la krusial, man. Bu sa ntende? Tantu omis ki reabilita, i ko skese kel kuza ki N fla-u, dentu di hip hop, no nu ben, mi N ben na 2000, repara, ken ki ta mandaba na rap na 2000? Mi nen ka sa lenbra kenha, so ki N ben, kes rapazinhus tudu ki nu kontra ku el, ami N ta flaba es, na kel tenpu, N fla li, anos, nos mison e tra di palku kes omis ki tene mau mison. Ke kuzé? Nhos ka ten ki preokupa ku ser artista, nhos ka ten ki preokupa ku konxedu. Nhos so nhos kapta informason, ta ben tenpu ki nu ta tra-s tudu di palku. Yo. Ma é ka konpitison ki N sta fla-u di ken ki é más bon ô ménus bon, é mensajen ku ta leba. Pamó no nu ta organiza sima lójika di un izérsitu, un strutura militar, bu sa ntende, ki N fla si. Mi N tene un monti di rapaz li, mi N tene Timberland li, ami N tene Edson, ami N tene Just. Bo se ken ki é Timberland? Timberland? Yeah. Timberland é amerikanu ta fla? No, un di kes rapaz txoma Timberland kel bes. Se Nhos ta sabe kel-li kanta ken é? gosi. Gosi é txomadu, el ta txomadu Hélio Batalha. Você txeka? El txoma Timberland. No, se no, no, é ka se nomi, el ka fla bo? Não. Se primeru nomi ki el binha ku el era, bu sa ntende? Nton bu tinha, bo batxadu, el é Edson ki é se nomi, bu sa ntende? É kel-li ki N sa ta splika-u pa ntende ma mi N ka sta preokupadu ku ben forma rappers yo, nen ka ba forma-s. A es xintadu la dentu, é kel kuza di ki N sa fla-u, gosi ten un monti di algen ki é fan di Hélio Batalha. Ka simé? Não, sin, Hélio Batalha, ma, ué, nu meste para di ser fan i konxe stória di vida di kel algen. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Bu meste konxe mó ki foi se infánsia, mó ki el e kumesa, mó ki el ta fazeba ses múzika, ki strutura ki el tinha, man. El tinha méza. É kel ki N sta ta fla-u, kel-li ki é inpurtanti. Nton, rapaz ben, Mo, primeru álbun di Hélio, N fla, kal ki é primeru álbun di Hélio? Ah, kantu e lansa kel múzika e kantu fomi e mo kantu Ó ki fomi txiga. Vamos, kel-li kre ke kuartu álbum di Hélio Batalha, man. Tem golpe de stadu. 3 golpe de stadu, man. Bu sa ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Nton, mo ki bo ta fla-m ma bo é fan di Hélio Batalha, abo ka konxe múzikas di Hélio Batalha. Bo, e mo bu ta fla bo é fan di Tupac, abo ka konxe múzikas di Pac, primeru, sugundu, terseru, kuartu álbum e Hélio antis di era kel-la. Pur isu ki N da-u kel nomi li, pamodi N sabia ma nhos ka ta sabeba ken ki era Timbaland. Bu sa ntende? Kel anu é 2000 e poucos. Tinha Farp, ninguém ka konxe Baró, hoje es ta imigradu. Farp, un di kes bu nu studa djuntu. Dja ué. Ué li, Hélio konxe Baró. Hélio konxe Baró. Baró, man, bo Baró si sa ta repaba gosi, e sta na States. Si Baró sa ta repaba, Baró staba la, la top, man. Bu sa ntende? La top mesmu. Nton, ma no nu ka preokupa nunka ku ser bon. Na kel kuza di ser bon na konpitison dentu di rap ô hip hop, é ser bon di korason. Bu ntende? É ser bon di korason. Abo brothers la tinha un não tinha konversa, étika i konportamentu. Nos éra ómis inperfeitu, sin, bu sa ntende? Ma lójika éra dizenvolve bu midjór di bu karáter. Nton, bo rapaz tudu ta leba Bíblia, man. Bu sabe kuzê ki N sta fla-u? Bo ki oli Eli ben ben fla-u, Ó ki fómi txiga. Kel-li é sta papiau di livru di Amos, ki el ta fla ómi ta pidi móre, ka ta konsigi móre. Fómi má ka di. Fómi di palavra, yo. Nton, Eli ta Eli ta leba Bíblia, man. Bu ta persebi kuzê ki N sta fla-u? Batxarti. Bo batxarti ka ta bebe, ka ta fuma. Batxadu nunka ka bebe ka fuma. Bai wá pa pega-s rapaz di tudu kes ideolojias li bu ta oja. Es ta da el si prrrtititi. Mó ku pensa? Kabu Verdi gó ta pensa ma kel kuza li ma é stadu ki forma. Stadu ka forma nada man. É nos ki faze kel trabadju tudu dia. 7 ora noti nu ta sai nu ta baba benexa nu ta baba monti kau kanbadu dentu fodjada gentis ka ta sabe kuze ki nu sta nel ta pensa un monti di noia. Rapazinhu sta tudu ta forma. Oji Tairu. Mi ka sa pidi nun glória di nada, má mi N sa fla-u, Tairu sta xintadu ku un minina na Stadus Unidus, nton Tairu tinha un fotu di meu, minina fla si, Ná, kel mon la é kenha? El N ka ta kurti-l. Tairu fla si, Bo bu konxe-l? El fla si, Ná, i N ta obi del. Tairu fla si, I mi gó? Minina, el fla-l, el fla Tairu, Ná, mi gó, mi é bu fan númeru un. Tairu fla, Mó ki é pusível pa bo bu ka gosta di kel mon la, pa bo é nha fan númeru un? Minina fla, Pamodi? Kuzê ki ten aver? El fla, Kuzê ki mi é oji? E xinta djuntu ku kel ómi la. Nton, bu ten ki disidi li. É inpusível. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla-u? Pamó, nos nu ta sta na várius lugaris, pesoas ka ta da kónta. É pur isu ki N fla-u, mi N ka ta preokupa, men. Cabral ta fazeba kel lójika li. El ta forma soldadus ta faze ataki baziadu na ideolojias. Bu sta ta ntende? Odja gósi, pur izénplu, ki ki restauranti ô spasu ki sta manda na praia? É tronku, no? Abo tronku, bo tronku ideolojikamenti, rapás, kel dos sósiu di tronku é rapás militarmenti xintadu na banku, sima N sta fla-u li. Titiu Alexandrino, el na Brazil ta studa, el ta fla, el tudu kau ki N bai el ta aprizenta-m kómu se méstri ki N ta fla, no, N ka gosta ku txoma-m kel-la. Ma el ta fla so, el ta fla, é kel ómi li ki da-m tudu ideolojia. Ó ku bai na tronku é kel uma Áfrika na paredi. Bu ntende? Fla ô bu ka fla, mi N ka sta inporta kel-la. Mi difende Áfrika, mano. Na tudu ku ta faze, bu difende Áfrika, bu da bu lójika la sin sin, bu ta odja si bu ka ta sobrisai, mano. Bu ntende? I, Djoy, nu fala li nsin di parti di kadia, nu torna entra na múzika. Resentimenti nu tinha PCC li. Ke fui prezu i non parti e fala undi ki ta familia txeu bu fan e da un izemplu ki bu pergunta presidenti di kamara nho ki ta trabadja pa nos ou nos ki ta trabadja pa nho bu konexon ku PCC e foi di kadia ou foi dipos di kadia ou modi i mo ku tu odja PCC komu un rapper i komu un algin ki fui prezu ou ki sai ki ta ki sa ta papia pesoas ta para ta obi ta fla sin sinhor. Exatamente. PCC na kel tempu, na kel, el, el mi nka, nka txeka-l mesmu nesesariamenti dentu di kadia, bu sta ntende? E el ta sta na somada la ku un, ku un otu brother, kel kuza ki N ta fla-u di novu. E ta, e ta sta txeu na somada djuntu ku un otu brother ki ta sta djuntu ku mi li na praia. Un di kes ki ta sta, nu tinha un dina, nu tinha un dina ki nu ta kare, nu ta karegá tudu omi, nu ta binha zona zona, nu ta panhá kada omi na postu. Nton nu ta panha rapaz konformi es sta dispunivel, N ta kumesa, N ta tinha un planu la na trabadju, N ta kumesa ta kata-s di Palmareju ben baxu, N ta ta kata tudu zona, kada un nun zona nu ta panha, nu ta ben pa li, nu ta si ten pa li nu ta panha, nu ta panha Hélio la na i la djuntu Xafaris, nu ta ta kata, nu ta dixi, bu sta ntende? Nu ta panha tudu li sin sin, nton tinha kel broda li ke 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 Saraiva ke se nomi, nton. Ael nu ta panhá la na Brasil e ta ba el la na Somada e faze se konexon tanbe ku PCC nton txeu ora brothers não nesesariamenti nu odja txeu fizikamenti mas as ves nu ta sta nun lugar nu ta papia 10 minutu ten individus ki ta internaliza kel kuza mas ki otu individu ta sta djuntu ku bo monti tenpu dipos ta ben traiu bu sa ta ntende modi nton PCC é un di kes individus ki ta ki ta valoriza nha prezensa através di ason. Bu sa ntende? Nton é ka nesesariamenti pamodi nu odja txeu, nen nu konvive txeu, mas spiritualmenti é kapta lugaris ki N stevi na Somada ô ki N baba, é observa, é ta para atentamenti, é ta sukuta. Bu sa ntende? Moda kel palestra li ki é fla, ten ti un parti ki é ne ka revelou ki é na kel palestra la, imajina, prizidenti di kamara sta la, N sa ta lenbra un individu faze un intervenson ki sta xintadu na plateia faze un intervenson gaiatu. Nen é ka mi ki faze un intervenson pa e ofende-m, ma N topa linha di konversa ki es sta nel. Bu sabe kuzê ki nu faze? N manda tudu MCs ki sta na kel meza, N fla, Yo, nu bai, dja kaba. Konversa dja kaba. N panha tudu omi, N po na karu, nu ben praia. Ki N fla si, No, li anos nhos ka ta ben di nun manera ben sai ku divizon pa ben dividi Áfrika na nun kontestu. FCC ta fla kel kuza. Nu labanta, N kaba ku kel enkontru. Ku presidenti di kamara na meza brother, n leba na fla omi, nos dja nu bai, lisensia nos nu ka ta seta umilhason na nun lugar, ka zona, ka spasu, nen nada, pamodi nos é ka di tera. Nton nu sai nu bai. Ma é kel parti li ó ku EPCC, pamodi el tinha kel ideolojias la senpri tanbe, bu sa ntende? Ael é kel kiston, faze kuze ki e faze e bai, ka simé? Mas é kel kuza ki N fla-u, strutura di skravatura txeu bes, omis bon ta faze kuzas disviu, pamodi influensias as ves ka ta sta la pa fla-u para yo. Ma é omis di bon korason, bu sa ta txeka? Pamodi kel ki es ta fla gosi é kel ki senpri es xinti, mano. Bu sa ta ntende? El propi el fla-m sabru di noti ki N txoma-l, el fla-m el kre binha ku mi oji so pa el ben sukuta yo. El fla, Nho, N kre bai ku bo. N fla-l ma N sta ben. El fla, N kre bai ku bo so pa N sukuta. Imajina, man. Praia sa ta sukuta PCC. PCC fla el kre sukuta-m. Ma mi e ka ta pô-m Nun, bu sa ntende modi ki N sa fla-u? Mi más inpurtanti é si ómi sa é sa dretu, é sa puzitivu, bu sa txeka. Nton é un afrikanu ki ia liberta. Nton kel-la ki é más inpurtanti pa mi. Nton txeu pesoas ka ta ntende-m, man. Es ta xinti, es ta ale-m pamodi nha pai, es ta atxa ma, nau, nau, ael e gosta manda na algen, e gosta kel-li, kel-li. Oh, brother, bo bu pai da-u tudu ki e da-u, e mostra-u tudu ki e mostra-u pamodi kuzê? Pai ta inporta ku bo. Ma bo bu ta odja el, na nha pai é mau, nha pai gosta manda. Bu ta obi ku broda go na skina, bu da bu baraka. Nton é kel perspetiva li ki N ta sta djuntu ku rapaz. El i ku es, es tinha un, nu tinha konversa militar men. N ta papia ku es kes kuza, yo, nhos kudadu ku txeu kes kuza di ba mete ku mudjeris, monti mudjer, ke é nos keda. Nhos kudadu ku ku kore tras di dinheru, sa ta djobe fama ku tudu kes kuzas li, é keda di omi. Bu sa ntende? Nton, ami gosi ki N odja Hélio, mundu pode sa ta odja, pur izénplu, Hélio Batalha. Má mi N ta lenbra di Hélio ta trabadja la na fazénda, mi xintadu la diskonta, N ta fla, Yo, múzika modi ki sta? Kantu el faze un di kes, N ka ta skese, ki el faze un di kes álbun Golpi Stadu, el txiga el da un kópia di inkrível di kes brodas li, moda Hélio ku Batxa ku es. A es nunka es ka pidi nada, brother. Ntende? Txeu pesoas ta pensa, Oh, ma N ta daba es letra, N ta fla rapaz, Bo, mi si N ta daba es, ami ken ki ta da-m tanbe? Pô, ami N ta da kel ki N dadu. Nunka yo. Rapaz ta xinta, nu ta studa, brothers ta bai kaza, es kada un ta faze si. Pô, mi mi N sabia ma éra si. N ta xina rapaz piska, mi N sabia ma rapaz ta binha ku boti karegadu. Bu ntende? I mi N ta dexa nos gentis grandis pa mandaba mi rapazinhus. Mi nunka, mi algen ta ben ta fla, un di es, Oia Kumba, bo gada lonba. Ken ki difini stilu di gá ke ten gosi é Kumba, yo. La di Três-Chapéu, Alex, bu sa ntende? Karbon. Izatamenti, karbon. Abo mo ki nkontra ku Alex, Kumba? Bo foi un broda ki tenis, tenis tóksiku dipendenti. Tenis, ben, spritu ta papia na omi, men. Tenis N ranja-l trabadju, el sai di kadia, N ranja-l trabadju, el fika na mi tudu dia. Xefi, yo, ten un rapazinhu la tra xapéu ki é bon sen manha, men. Odja, imajina Alex, undi ki sta oji? Oi, tenis na kadia inda agara, bu sa ntende? Dipendenti. Ma el ki uzadu se korpu, E uzadu se spritu pa ba puxa-m en. Tenis puxa-m en. N ta lenbra ti kel dia di tardinha, yo, ben mama so kel rapazinhu é bon se manha, kel-li tra xapéu. Tenis ta leba-m ti txiga na kuartu di Alex. Nton N ta atxa Alex ku dos prumu ku tetu ta kai. Pur isu ki N fla, algen gosta di odja Alex, oh kel-li ki N fla, no, ma bu ten ki ntende stória di algen. Ami N fan di Kumba. Ba, bo ba fan di Kumba, bo ka konxe se stória. Ami N konxe-l djuntu ku bo. É o ki ta faze kel roda konversa ki el ta sta la. Senpri. Ô ta leba kuza son, ô livru, ô ke, kuzas di karu. N ta lenbra del. Sin, el ba trabadja ku mi, é kila ki N fla, el ta trabadja ku mi é kondutor. Bu sta ntende? Nton, ma más ki kondutor, el faze un kuza di prende, brother. Bu sta dja kuzê ki N fla? É prende. Nton, mi, el sta ta konduzi, mi N sô ta papia. El sta sô ta prende. Mi N sta la na, algen ta vizita-m ô bai, el sta xintadu la sô ta obi. Bu sta ntende? Nton, é aprendizajen, brother. Nton é kel ki N fla-u, mi gósi li, ga nen pode ka ta odja-m tudu dia, má mi N sai ma kumba sta la, é ken ki sta la? É nos ki sta la, brada. Nton, afro-kabuverdianu é un térmu ki mi dja N uzaba ténpus atrás, bu ntende? Ki N ta fla, Kauverdianu sta alienadu, bo si bu kre atxa ma bo é europeu, bu pode txoma bu kabésa di europeu, má mi tanbe, si bo bu ten direitu fla ma bo ma bo é ka afrikanu, mi tanbe N ten direitu fla ma mi é afro-kabuverdianu. Mi é kauverdianu é nha lokalizason jeográfiku. Jeopulítiku, má spiritualmenti ami é afrikanu. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Pamodi é kel-li ki nu ta konfundi. Sta na múzika di kel gada Lomé ku Kumba. Kel ki N fla-u, kuzas ta bai en sikuénsia. Ami é si ki N toma-l, ami é si ki N da Kumba, Kumba ta bai ta da-l, el é ta da nhos, anha nhos ta obi, má nhos ta fla mi é fan di gá. Abo rapara, dja N revela-u un párti di stória. Ki si N ka kontaba el, bo nen bu ka ta sabeba. Pur isu ki é inpurtanti nu konxe nos stória, brada. Bu ntende? Nton, afro-kabuverdianu é un, é un, é un strutura pulítiku mésmu. Más ki un múzika ô más ki un múzika di gada lonba, el é un strutura pulítiku. Kel-li é afro-kabuverdianu ki sta li, bu ntende? Kel bandera li. Bu ntende? Nton, bon, ka si nen si é kel-la ki bu perguntaba. É kel-la, esa tudu ligadu. Agó, si bu faze un pergunta agó. Yeah. Di. Jorge Andrade, oji mais ou menos bu ten kondisons di vive na kualker país ku kre vive. Bu sta fla e spiritualmenti ou fizikamenti? Fizikamenti, bolsamenti. E bu pai mais ou menos, grandi empresário, ben susedidu, txeu ves pesoas ta konekta-u ku bu pai. Gosi mais ou menos bu tene bu tene kondisons di di sima fla kel óra di sta riba iate ku mudjeris, ku vida bon la Dubai, kili kila, mas Bu sta ta entra kadia, bu sta ta faze prega palavra ku rapaz, sin pode fase ô fala di Áfrika, da pa li, da pa kel la. Ami N sta imajina, si mi undi ki N ta staba? La Itália, ta kel-li, ta kel-la. Má bo bu sta li ta ta kati-kati ku rapaz i ta entra na txeu lugar, asves ki pesoas ka ta kre entra. Si entra ku e trabadju. Kel sapatu li é un mos ki da-m el la na Mérka ki el tinha botadu frenti porta. Kel é Gucci? Nau, ki Gucci? É un sapatu ki un mos ki na States el da el tinha el sapatu ki el ta linpa rua ki ta linpa ó ki el ta linpa si kaza na rua ku el el tinha el el fla bu kre? N fla ya N toma mi N ku el. Kel li dja N ten un kantanu ku el kel dos li djuntadu é 700 skudu. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? I pamodi bu ka ta bisti marka? Izatamenti, pamodi es marka-m yo. Kuzê ki N konta-u désdi ki óra, man? Es po, es po, es po nha mai na rua, bu ntende? Es po nha povu na rua, es, es brutaliza-m di tudu manera. Nton, si bu atxa-m ku marka, é, é kel kuza ki N ta fla-u, mi N sa, N ta skese di raspa kel marka li, N ka sa fla nen se nómi, pa raspa-l pa algen ka odja, bu ntende? Pa N tra-l, pamodi mi es ka sa paga-m. Lenbra kuzê ki nu papia di patrusíniu? Ami pa N uza Gucci, Gucci ten ki paga-m, brother, pamodi es sa ta paga tudu kes atleta Tudu kel dinheru, ami mó ki N ta ben uza-l di grasa, si mi é ka sta paga-m? Nhos, nhos sta faze publisidadi. Ué, ami N sta faze nha publisidadi, ten ki ser si. Bu ntende? Ó si bu da-m un kamiza di bo, N ta faze-l, ya, N sta ta, kel-li é publisidadi, N sta djuda Oracy pa é un ménbru di nha kumunidadi. Má ami ka ti pode pa mi N faze Nike publisidadi, ba. Nhos diskulpa-m si ta panha algun di nho la, má e Kada un ten un marka. Nike la, bu ntende kuzê ki N ta fla-u? Pamodi Nike ta paga LeBron James milhons di dólar, brother. Mi go, mi nka sa pidil pa e paga moda Lebron, ma bo djo sai modi gosi. Kel dia ki pe sesta li, N odjau ku gentis di pizza, ne, patrusiniu. Pelo menu patrusina-m, brother. Bu ntende modi? Bo ka sa patrusina-m pamodi, pamodi kes li é publisidadi, brother. Bu ntende? Bo, bo gosi djo ntende kuze ki é publisidadi, man, vizualizason. Djo ntende-l mo sa monetiza, djo sai kel kuze la mo ki é, mo ki é inpurtanti. Nton, no, no ten ki para di Djuda-s monetiza man. Pamodi é dinheru ki es arranka kes business li ku el. Gucci, Prada, tudu kes markas li é dinheru di skravatura man. Ntende dretu. Ses banku é finansiadu ku dinheru di skravatura i brutalizason di nos povu ki es faze. Nton gosi li ami nta bai inda es ka sta pagan. Ago nta ben ta ben fika ta poi ses marka na rostu. Nau, N ka ta faze-l. Ka ti ipótisi. Txeka un kuza, bu sabe na kanpanha pulítika kuzê ki ta dadu más txeu na rua, ki ta distribuídu? Panfletu, kamiza, xapéu. Kamiza, xapéu. Abo es es sabe kuzê ki es sta nel, brother. Sérbru, el ta grava. Bu odja. Izatamenti. Abo é kel kuza ki má bu odja. É marketing, man. É kel kuza ki nu sta ta fla di falaba kel dia la Magic. Straela pa tudu ladu si. Exatamente. No, pamodi é influência, man. É ka toa ki es ta fla-u influencer. Nton, es sta ta influensiau bu disizons, man. Nton, es ta influensiau disizons, es ka meste verbaliza nada. Es ta pô un imajen, dja es studa na na psikolojia, ma kel imajen ta influensiau na disizon. Faktu, brother. Sima é é pa gosi ka meste nen bebe txeu. Ah, porque Ses marka ta fala pa es. Ago txeka go. Kel kuza li. Bo bu txeka sinblu di Apple? Bo sinblu di Apple é kel fruta proibidu, man. Kel di. Kel di jardin di Éden, man. Bu ntende? É ka toa ki gosi el é sa top ta kontrola teknolojia. Pamodi lenbra kel arvi di vida ki es ta papia del, é, é, é tree of knowledge of good and evil. É un, é un arvi di konhisimentu, yo. É kel mesmu masan ki bros ta pensaba ku na kabesa, o ke? Hã? Ten un filósofu ki fla ki es ta pensaba kre o masan kre da kabesa ki é un kuza lei di gravidadi o ke. Não, kela kela bon é otu kuza, kela é otu kuza, kela kela é gravity, sta papia di otu, kela é lei di fízika, kela é otu kiston. Ma keli N sta fla-u na Bíblia, lenbra es fla ma tinha kel masan na jardin di Éden ki kantu Eva ô ómi orijinal tra kel un padás, no nu entra na pekadu. Bo pekadu é kuzê? Teknolojia ki es krê fla. Ma Deus, ago imajina, ago txeka go, bo Deus nton ka krê pa ómi konxeba teknolojia? Pamodi? Pamodi es ta fla-l arvi di konhisimentu. Anton Apple tene kel sinblu di kel masan kortadu. Odja, Alcatel, bu konxe marka Alcatel, no? Yeah. Alcatel, ó ku djobe-l na kaxa pa tras, nomi é, nomi di kel corporation, kel indústria, el é txoma Lucent Technologies. Lucent, di. Lucent, é, se nomi propi é Luciferian Technologies. Lucifer. Yeah, é, é, é teknolojia Luciferian, man. Alcatel. Bo ta odja Alcatel, ma pur isu mi fla-u, kaxa, é inportanti pega. Bai odja, bu ta odja nomi di kel kompanhia é Luciferian Technologies. Bu ten Apple, ki é kel masan, bu ten Luciferian Technologies. I ó ku ba ta djobe, ba ta djobe dentu di teknolojia na mundu interu, bu ta ben topa, bu ta fla si, ma spera, modi ki tudu kes kuzas li ki ta fladu ma é sataniku i diaboliku é nomi di konpanhias ki sa ta manda oji na mundu? Mi ka sa fla di konspirason, nen tioria di konspirason. Kuzê ki N sa ta fla-u é realidadi. Yo po panha kes kuzas li pa bu odja ma bu ta pensa kuzas é atoa. Nton, oji en dia tudu algen krê sô entretenimentu. Oia, bolsa monetiza na entretenimentu. Tudu algen krê ri pa skese di prubléma, pa skese di realidadi. Bu sa txeka é modi? Pamodi ki algen ta bebe? Pa skese. Pa ri, man. Pa skese. Não, você mas você gostou mesmo na canal, vídeo Ki di ri e ten más relason di ki vídiu más o ménu ki ten kontiúdu ki ta fla ke valoris pa pasa etc. Izatamenti. É moda mi N sa fala li, sa bazou knowledge, konhisimentu li sen manha. Ma bu ta konpara vizualizason ki el ta ten ku kes ki é kes algen famozu ki pode xinta-u li. Bu ta ntende? É kuzê go? Dipôs povu go ta fla si, No nu ka tene informason. Ma bo ka tene informason, bo ora si grava brother la ta papia, e grava PCC ta papia bo ben ta txiga un algen, e fama, no nu kre, e fama yo. Bu sa ntende? Nha povu, sta na biblia brother, e fla nha povu ta padese pamodi falta di konhisimentu. Ntende? Nha povu ta padese pamodi falta di konhisimentu, ma falta é ka pamodi bu ka tene no, é kuze ki N tene nha frenti li man. Es sta la. Oji en dia ku teknolojia, bo ta abri Google bu ta atxa tudu tipu di kuza, ma mo ku ta jeri bu tempu go? Marketing yo, es es ka influensiou bo logo ku abri bu kre oia kel live ki tene 4000 algen na el. Ma mi nta sta la, ontonti nu fala sobri abuzu seksual man, di kriansas man. Undi ki un mudjer foi abuzada seksualmenti enkuantu el era mininu, e ben konta se storia pa iduka pais Pa ka pa sabe modi ki bus fidju ta protejedu. Pamodi abo bu ta pensa ma ken ki sa ben abuza bu fidju seksualmenti ma é un stranhu ki sa ben la, ô é tene dredi, ô é sa parse suspeitu, ô é tagi ma el ki sa violou bu fidju. Nau, man. Ki sa ben mexeu ku bu fidju é bu irmon, é bu kunpadri, é padrinhu bu fidju, bu sa ntende modi? Ki ten asesu más fásil a. Sin, é bu avó. Bo ta fla, A sériu? Ya, brada. Agora nos povo ka sabi keli. Djo fitxa porta pa bandido ka entra bo gogo tene vizigodo dento casa ta mexeu ku minino man. Nton pa tudo nhos ki sta li ki di tene nhos minino nes momento li na mon di fulano fika ta sabi é kel kuza. Su ka konxe Belio Batalha a serio nta perguntau djo konxe kel algen li a serio ku tene bu minino na si mon? Bu ta ntende? Nton nos é por isso ki povo povo ka kre obi kes kuzas li. Ma bo é kes li ki ta salvau man. Bu ntende? É kes assuntos li mesmo ki ta salvau. Nton É kel-li ki Batchart ten falou del. É kes asuntus li, pamodi é kes li ki nu bonbia brothers desdi kantu es tinha 17, 18 anu. N sa ben skrebe un livru, inkluzivi N ta ben faze-l ku imajens audio, pa bo oja rapaz tudu tanbe magrinhu, bu ta oja Hélio, uma magru na video, Batcha, magrinhu, e Hélio, manu bu ta xinta, bu ta xinta pa ri, pa fla si, po man, kel Hélio ki so uma forti, rapaz uma forti gosi. Ma evoluson, bu sa ta ntende, pa bu persebe kual ki é inpurtánsia di kel mison li, ki é ka di meu, bu ntende? Pamodi mi N ka tene, é ka di meu, bu sa ta txeka. Nton, si bu krê ben ntende-m. Ba studa batalha, bu ntende? Ba bu kre ntende-m, ba studa Gada Lomba, bu kre ntende-m, ba studa tudu kes rappers li sin sin, ba txarta. Pamodi é un movimentu forti, brother. Anos nu influensia rap dentu Kabu Verdi li di 2000 pa 2010, inkrivel, man. Bu ntende? Ba konta kantu CVMA ki kes soldadus ta sta, ki nu ta sta di djuntu dja toma, man. Ba konta. Ka ten nun movimentu kuletivu o un artista, pa más ki el é bon pa el fla ma el tene seti, oitu CVMA. Ka ten! Má ami N ta fla umildimenti falandu, ami, anos, nos antipasadu tene dedu na seti o oitu CVMA. Má ami N ka ta sai, ami na kaza, nton e rapás ta subi palku ta toma un li, batxa ta toma otu la i gada lonba. Kel ultimu li kantu ki gá toma? Gato 2 ô kuzê? Ami la na kaza detadu kantu N ta N ta fika N ta fika ta ri N ta fla, Txeka la, bu ka kre obi-nu diretamenti, bu ta obi-nu indiretamenti. Nos nu ta entra ô pa kintal ô pa sala, ma entra nu ta entra. Entra nu ta entra. Bu ka kre obi-nu, nu ta entra mó korona, brother. Na ar nu ta toma sistéma la sin sin. Bu ten ki obi-nu. Bu ka gosta di mi? Ka bu. Presta atenson na mensajen ku foka na mensajeru, man. Sima ki N fla-u, lenbra N fla-u kel óra, ken ki leba-m na kumba foi un indivídu ki é tóksiku dipendenti, man. Fika ta pega-m. Ma mi, rapara, bo, pur isu ki N fla-u ma nau, nun ómi ka ta da pa e fla ma el é intilijenti, pamodi ten kuzas ki ta pasa-u intelijénsia, ma é ke spiritu, man. Nton e pega-m, e leba-m ti txiga, N ba kontra ku ku Alex dentu kel kuartu, sen kamiza, na xorti, la soris ta baza, ta mostra-m Beat ô ke? Múzika ki e faze. Soldadu di amor i pas. El fla, N krê ser un soldadu di amor i pas. Kuzê ta ten kel trrtitititn, trrtititn. Má ten un párti ki N ta fla-l sénpri, undi ki nu kontra mi ku el, foi na kel létra li, na kel kuza li. Kuma sénpri N ta, el ta konta kel kuza li, el ta fla si, N krê ser un ponba branku ki é pa N voa, voa. N fla-l, Stop, para múzika la, rewind. Kumba da pa tras, fla si. Kuzê? N fla, Torna poi. El fla, N kre ser un soldadu di amor i pas. N kre ser un ponba branku ki é pa N voa, voa. N fla, Para, ser si. El fla, Abo é ki kor? El fla, Mi ki kor modi? El fla, Djobe bu korpu la. El fla, Ami é pretu. N fla, Bu kre ser un ponba branku? El fla, Ah, ya. N fla, Pamodi bu ka kre ser ponba pretu? Pamodi é li ki ta kumesa tudu kuza. Ponba pretu. Ponba bra, izatamenti, di la ki ben Grupu nomi Ponba Ponba Pretu. Pretu. Sin, é di la ki ben. Pur isu ki N fla, Irmon, mi é fã di Ponba Pretu. Bo, na óra, e ta sugre, bo ten ki sabe undi ki kuzas kumesa. Nton, tudu algen ki tene raiba di mi, mi N ka sa fadiga. Pamodi, bu gosta di Ponba Pretu? É kel-la ki N meste. Mi meste pa entra na sistéma. Mi N ka meste kurti-m. Bu gosta di, ué, Tairo, antis di bira Tairo Costa, se grupu e txoma Gatu Pretu. El ku se irmon. Gatu pretu na runion. Tudu kes li nhos ta ben odja na kel livru, na kel imajen audiovisual, bu ta ben rapaz tudu la. Gatu pretu ki era ses nomi. Ta lenbra del. Dipos ben bira Tairo Costa, ma bu é mensajen. Bu obi kes mensajen. Tudu di kuzas profundu, kes asuntu li. Nau, é ka mi. Ami N formadu, lenbra N fla-u ma N formadu pa kes grandis ki ben nha tras, antis di mi. Pa no nu ben, pa nu ben traze kel mensajen, pa nu forma otus, ki ta ben, ta ben forma otus. Man, anos é sélula, man. Nun ómi é ka korpu, tudu ómi é sélula, ya. I Jorge, si bu pergunta ma, acho ki skisi del, sa fala tipo go, bo bu tene kondisons di di sa vida boa ki sa ta kili kili ma bu sa skodji Skodji kel kila, vida ya. li, ve? Amilcar Cabral, yo. Bo Amilcar Cabral lenbra el era enjenheru agrónomu, man. El pode ganhaba sentenas di kontu na kel bes, tinha vida boa, karu, kaza. E da se vida, man. Nde? E da se vida. Ma kel-li é ka nos ki ta skodje-l. Ntende kuzê ki N sta fla-u? Ma algen ta pensa, Na, el é kul. No, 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 no. Abo, bu ta skodjedu, bo ka ta skodje, no. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Bo ta skodjedu. Kel-li ki pesoas ta pensa, No, el é kul. Skolhidu. Ya, yo. Ten un kuza na, na inglês ki, ki Rastafarians ta fla, el ta fla, You can't choose Rasta, Rasta choose you. Nton bu ten un monti di ómi ki ta anda pa li. Rapara, ami na nunka N ka ta fla ma mi é rasta. Ami undi ki N sta bu ta pergunta-m, N ta fla nau. Si bu txoma-m di rasta. Nau, oi, é kel ki N fla. Ami N sai, N sa ta tenta bota Ami algen na ta. rua, ami na rua algen ta txoma-m di rasta, konbersu dja kaba. Si bu kre pa N xatia propi txoma-m di rasta, konbersu dja kaba. Pamodi é kel kuza ki N fla-u, bo bu konxe Hélio Batalha? Modi? Mo konxe Hélio Batalha? Nau, bo ka konxe Hélio Batalha, bo obi kuzas di el. É mesmu kel kuza ki N fla-u, bo mo ku ten txoma-m di rasta, yo. Modi ku ten txoman di kela? O simples facto di ten rasta na i dreadlocks. Dreadlocks. Kuze ki Gamal kanta? Bu kuda ma rola kabelu ku fuma padja txigo po se rasta. Rasta bu ten ki. Bu sa ntende ma? Bu lembra kel otu di Bulumundu? Kel múzika di rasta. Kel múzika di rasta di dékadas di 80. Bo é un rasta ki ka ten pasta Bu sta xeiu di stravagansa Bu ta pasa pexi pa karni Ta iludi fidju parida Bu ten kabelu kela ka basta Faltou rais pa bu ser rasta Anton, abo bo dja bu djuba nha rais? Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Bo ka konxe nha rais, má ku ten da un responsabilidadi di kel-la, yo. Bo se mó ki N sta. Pa ben da un responsabilidadi. É pezu ki sen pô na mi. Ma mi, bu ntende? Pur isu ki N fla-u, mi N ka ten kapasidadi. Ami. Ma é kel kuza di krê parse. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Pur isu ki N fla-u ma é stranhu ten algen ki ta fla ma mi é aroganti. Pamó N ka ta ri, pamó N ta sta ku rostu runhu, pamó kel-li, kel otu, ma mi é aroganti, mi é kel-li, kel otu. Ma, rapara, mi sô ben na pontu bu N testa nha arogansa, bu ta txeka mi é kenha. Pamó mi N fla ómi, No, no, ka bu txoma-m di rasta, man. Bo rasta é un responsabilidadi trimendu, man. Bu ntende kuzê ki N sta fla? É un konportamentu ki ta iziji un disiplina. Dja bu testa-m? Bu ntende? Pur isu ka bu txoma-m kel-la. Mi é ka kes algen ki ta ben tudu na, Bo é rasta? Ya, mi é sin. Bo é rasta? No, mo, rasta é Haile Selassie, Rastafari Makonnen, un inperador ki guverna duranti 58 anu, desdi 13 anu. Man, bo sta dodu, man. E Etiópia. Izatamenti. Ami, ka bu pô-m kel pézu la riba mi. Mi N ka sa ta nega-u nen aseita-u. Bu ntende kuzê ki N fla-u? Mi N ka sa ta nega-u aseita-u, ma kiston é pa bo ki sa ben identifika-m. Antis bu identifika-m, sabe ki pézu ku sa pô na mi, si N sta prontu pa N karega-l. Má, bu ta atxa baralheras pa li tudu óra, ami é movimentu Rastafari, mi kel-li, kel-li. Pur isu ki mi N ka ta faze párti di nun organizason nen nada, ka pamodi nada nau, pamodi, primeru, Será ki mi N sta priparadu pa N da kontribuison? Será ki kel otu ki sta la déntu sta priparadu pa da algun kontribuison? Nton, nhos faze nhos trabadju kanpion déntu praia, nhos faze kuzê ki nhos meste faze. Má, kel kuza li di kanga na kunpanheru la é konplikadu, pamodi na na fin, óki nu iziji disiplina di kunpanheru, txeu di nos ka sta dispostu. Má, nton mi N ka sta la pa N ba odja-u ta pô nos mudjer na baxu, ta uza nos mudjeris. Ta faze kuzas ki bu ka sta supostu ta faze pa N fika kaladu pamodi nos é rasta? Nah, kela ka sta pasa. Pamodi mi N sta dizafia nhas propi dimoni dentu mi, brother. Bu ntende? Agora imajina agora si mi kon ten ki ben aseta agora bu dimoni, dos! Nah, brother. Kada ken. Si, xa luta ku nha dimoni, ten tempu mi N djunta ku bo pa nu fika dos endemoniadu. Jorge, É kela, dja mi dinheru é kel kiston. Xa N tirmina so kela ku pergunta. Nton. Si ka fosi un skolha spiritual ke ka mi, mi, mi so, ano nu ta skodje karnal. Bo ta skodje mudjeris, influencers. Nton, é kel ki nu ta fla na nos linguajen, otu ki é kriston ta fla, grasas a Deus, bu ntende? Ô, di akordu ku anos oji, nos é ka kel-la, ma é ka pamodi nos méritu própi, bu ntende? Pamodi si é pa nos, nu ta skodje bandidaji. Nton, ami, N, di un sértu fórma, N skodjedu, N linpadu kes influénsias la di kabésa, kes kuzas la, nha brother. Bu ntende? Pamodi N tinha el tanbê. Na nha juventudi, bo ta odja tudu es rapazinhus adolesenti ku Jordan, bu sa ntende? Nton, N ta lenbra nha pai, primeru Jordan na States, kantu saíba Jordan 6, ami ta pidi nha pai dus un móla pa da-m Jordan. Nton velhu fla si, No, su tra kabelu, e txek, e fla si, su tra kabelu, ba tra kabelu N ta da-u Jordan. Brother, N tra kabelu e da-m Jordan. Agora dipôs bu ta pô monti anu pa frenti, N ta lenbra kantu N ben Kau Verdi, N tirmina universidadi, agora N ta lenbra alguns familiar ta fla-m, su tra dread, N ta da-u un Jeep. E txan-go notu fazi, mano. Sabe kuzê ki kontise? N fla-l si. Abo, djipi la, ami si N deta dentu del, o baxu del, o nun kama di koltxon moli, o riba di spinhu, ami N ta N kre deta un noiti trankuilu, sen preokupason na kabesa. Agora, kuze ku sa tenta li sin sin faze ku kel kurupson li? Pa N tra dredi pa o da-m djipi? N fla, Naa, trankuilu, mi N ka meste, N ta anda pe na txon. Txek, gosi li mi N ten txabi di tudu kel ki é di nha pai, man. Ma N ka bende kabésa pa un djipi. Bu ntende? Ami N fika moda na na livru ta fla Shadrach, Metzach ku Abdenego ki Bob Marley ta kanta. E ta fla kel 3 omi ki a es es dadu kurupson, pa es pa es opta pa kurupson, es fla si, e fla es botadu na lumi es ka kema. Bu sabe pamodi? Pamodi Deus da-s un komandu, fla si, Yo, oki nhos bai ka nhos kume di ses alimentu. Nton es sai más forti di kadia ki kantu es baba la dentu. Kel kuza di PCC ku sa fla, si bu ntende disiplina ki bu meste, bu ta bai dentu ses kadia. Daniel Bottari es ta fla, es ta konta. Ma stória di Ijitu di Áfrika, ma e botadu na kóba di lion. Lion fika tudu mansu ka kume-l. E mi, na mesmu perspetiva nes ténpu li, abo kuzê ki un monti mudjer ta bota se kabésa riba bo? E lion, man! E un monti di lion a bu vólta, bo dja fika mansu pamodi kuzê? Si lion sta mansu ku bo, ka ten un movimentason, brother. Nton, ami kel-la ki é kiston. Nton, pamodi ki N ta sta ku róstu runhu un monti bês? É própi pa mudjer ka ben na mi, man. Bo maior difeza ki ten su ka kre pa mudjer ben na bo, tranka rostu brother. Problema ki mudjer ta ben na nos pa nu ta nu eh mi N flau é kel ki N sta flau. Bo pamo ki N ta bisti si? Ami N ta ka bisti ku ropa di marka ku kuza, abo N ta dadu blitz asi, imajina go si N ben karegadu Gucci é modi? Djodje, en vez di kel 200 É kel 500 ô 700 man ô 1000 ki es ta ba da-m. Bu ntende modi? Bo imajina un brother di meu, nos grandi brother la di Léferas da mi kasu bodi li na kunpra pon na xikoti, li na li na Txadinha. Imajina, imajina kel kuza ki N fla. Mi N pode sai na iati la Brava, ami N sta kunpra pon di koku la na xikoti duas óra madrugada, mi ku Batxart. Bu sa ntende? Munti tempu atras, N ka sa fla rapazinhu di grupu é kenha pa ka strida. Pon pistola na kabesa, na skalma N xinta N papia ku el kantu N abra, sima N ta papia li, kantu N ka papia ku el bu sabe kuzê ki el fla-m? Di un kasu bodi el fla-m, Ketu na orédja, yo, bu tene 500 xulu bu ranja-nu nton. Di un kasu pa toma kel ki el é kre, di konbersa ku el el fla, yo, nton pistanu ki pa N pista-l brother. Pa un kantu N sai di kaza, N fla, Yo, bo ka sabe mi kenha? El fla, No, N ka konxe. El ka konxeba mi realmenti. Bu sabe kuzê ki kontise lógu kel dia? El ta N kasu duas óra madrugada, oitu óra pa manhan nha sta la na Lenfrera ku es tudu riunidu. Es ka sabe mi éra kenha. Nton, kantu es ben, Dja es djunta tudu ki ben kel rapazinhu ki poi mi pistola, mi N rakonhese-l na denti. Kantu e ben, e sa ben pa mi se, e no, e sa ta bega se mi é kenha. N txiga N bai, e ben fla, Ei, nha brother! N txiga N brasa-l. El gosi e fla, Bo é kenha? E sa ta punta mi é kenha. N bai na oredja, N fla-l, É mi ki sa papia ku bo es madrugada li ku da kantu ku da-m kasu, ku pô-m pistola na kabesa. Brother, korpu fika-l mortu si pamodi mi N sta la mi so, mi N ka ten ningen djuntu ku mi. El é modi? Mo ku ta entra zona di algen ki da-u kasu? Sa tudu ses broda li, el é ka sa ntende. Mi ta trabadja na spiritu, man. Bo korpu fika li uma polotxa. N fla-l, Yo, mi N konxe nha inimigu, bo é ka nha inimigu, man. Bu ntende? Pa data di oji, inda ontonte bai na mi, Djodje, bu ka tene bolsa plástiku li, bu ranja-m o kel-li, kel otu, si ke pa faze un trabadju. Brother, nu sta la na kadia, nu kontra dipos di kela uns anus pasa, N ba faze palestra na kadia, el sta na meiu di rapaz, kantu N odja-l N fla, Nha manu! El fla si, N fla, Noeli, ben palku ben konta rapaz mo ki nu konxe mi ku bo. Mo ze nbaxa el fla, Kel ora N pode flaba el si, Lenbra kantu N fla-u su se mi é kenha? Bu txeka? N pode fla-l, ma N ka fla-l nada. N ri ku el, N dexa-l la pa N fla-l si. Pur isu ki nu ten ki ruspeta órden di kuzas mé. Na kel óra, es staba en vantaji ku nunbru. Má mi na kel mumentu, el sta xintadu na meiu di tudu brodas ki sta la, ki sô mi N da un komandu, el dja bai. Bu ntende? Nton, la ki e ba ntende ami é kenha. Kel pergunta ki N faze-l kel noti, Bu sabe mi é kenha? Talvês el pensa ma N sta fla-l mi é fidju kenha ô kel-li kel otu. El ka persebe. Má kel dia el ntende ami é kenha kantu el odja-m na palku. N ka ba kanta, N ka ba fai nada pa N ba. Manu, bu ntende? É pur isu ki N fla-u ma dinheru, manu, mi N fla-u mi N ta kunpra kularó, gósi N pode kunpra fábrika di kularó, faze kularó, kel ki for, pur izénplu, ka simé ki povu ta ntende si, ma mi N kontinua kel mésmu spiritu. Ya, povu ta odja korpu, nton é kel kuza ki N fla, es ta odja Hélio Batalha, má es ka konxe perkursu di Hélio, es ta odja Gada Lomba. Es ka konxe kel perkursu. Bo lenbra undi ki N odja-u primeru bês undi ki nu kontrá? É ka la na spasu abertu? Yeah. Nton, aba kel kuza ki N ta fla-u. Oli, bo bu ten sen, sen, a dias ku poi, sent i tal mil sigidor na Instagram, nau? Bu ta abri un live gosi li, kantu másimu algen ki ta entra-u na live? Dipindi, bes ta ba 200, 300. Bo undi kel sen, 90 i tal mil algen sta, men? Es sta mortu ô kuzê? Tudu algen é si. Bu ntende? Ma bu ta tene un numeru, mi N pode tene, bu ta ben ta fla, Iau, ma undi kes nhas sigidoris sta? Es sta detadu kuzê? Nton, lójika, é mésmu kel numeru la, kel algoritmu la, é kel realidadi la ki N ta sigi di kes numerus la. Ami é ka pode iludi-m, pamodi mi N ten ki ben odja kes pesoas ki konstantimenti ta sta ta entra na live, ta kumenta. Nton, mi óki algen pergunta-m, Kantu sigidor ku ten? N ta fla, senti tal. Es fla só, N fla, no, real. Pó kel otu, es é kenha, man? E pesoas ki sa ta txeka-u fotu, ta papia asnera. Bu ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Ami N kustuma xinta ku algen ta dibati ki fla ma bo bu ten manson. Ma bo. Ma bo bu ten manson li na zona. Ah, ami yo. Ah, bo, sin. Na ora si se kaza é un manson, bu ta sai di lonji bu ta fla, ma kel algen ki sta fla li ka se nen undi ki é bu zona, ka sabi. E pode fla se fendi. Pur isu ki N fla-u ma mi, pur isu ki N ka ta ri txeu. Mi N ka ta ri txeu pamodi kes kuza la, pamodi mi N ta bu sabe, kuzas é real. Nton, ami N sa xinta ku algen, N fla-l, bo se undi ki es ta fendi? N fla-l, sabe sin, el é pa ladu Vila Nova. N fla, xii. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Es ta fla igual ki sta fla di manson. Nau, bo, ma bo bu ten un manson, ma ta sai di lonji, ma di bo ta distaka. N fla-l, distaka modi? El fla, no, bu ta odja di lonji. N fla, dentu mi N pensa, N fla, pera, el nen videos nton e ka sta odja. Bon, bo ta fla videos li. Nha El ka sta nen pe odja, distaka modi? Rabokadu, xatiadu. No, ma mi kel kuza ki N fika ta pensa, N fla si, e un sigidor di bo, e ta da-u likes na fotu, serteza. Bu ntende? É pur isu ki N fla ma mi N ka ta ri txeu pamodi N sai kuzas modi ki ta funsiona, ma mi mi kel lójika li. El ka ben pa ben bu kaza pa ben forma opinion. Nton, kes tudu gentis ki sa ta da-u palma gosi, ora si ki kila, É mesmu ki si es ta. ka ben ti txiga li pa es ben konxe bu stória. Na inglês, fan signifika ventuinha. Yo. Nem kuzê ki fla, por isso ki nhos fla nhos nhos é fã di fã na inglês é ventoinha. Na kuzê di Aceli, por isso ki Aceli sta da más é é bentu di ki frio. Bu ntende modi? Nton, ami N ka pode ser ventoinha di ningen, nen N ka kre ningen pa ser ventoinha pa mi. Ka ta pode propi. Pô N meste é pa bu djuda-m freska nha spritu ben. Bu ka tene nada pa kela? Roda! Bu nen ka ten nada pa spritu. Roda! Mi ka ten fama, pur isu dinheru mi no sta dodu. I Djon? Maior kumida, dexa-m da-u so kel-li rápidu. Maior pratu di kumida ki N kume ti data di oji fika na spritu, man. É ku un brother ki txoma Kodé, la di Piku Lion, dja e móre, la Bela Vista, e leba-m se kaza, arroz pintadu ku fijon, brother. Ami dja N kume txeu arroz pintadu ku fijon. Di sel ate oji. E marka si, bro. Ntende? Ago, mi N pode entra kualker ristoranti i kume kuze ki N kre. Ago, splika-m pamodi ki kel-la ki marka-m, brada. Pamodi? Yo, e marka-m pamodi kel sinplisidadi, kel mumentu. Pamodi kel óra N ta lenbra nu ben la di Piku Lion, e fla, Djodje, N ka tene nada pa N da-u li, ma spera N ta ranja algun kuza. Nton, dentu di Bíblia, pur izénplu, ten kel stória di kel ómi ki ki tinha des ton, e da-u el tudu. Dipôs tinha un ómi ki tinha 10,000, e da-u des. El é dau 100% di se kel ki tene man. Nton é kel atu, kel mumentu, kel simplisidadi, kel jenerosidadi, kel tudu ki el tinha, N odja la ta Kel-la ki poi kel kuza sabi, brother. Kel, kantu N kume kel kumida, N sta kumeba spiritu men. Bu ntende? Agora kes kumida ku ta kume na restauranti poeta, kel-la é kumidas industrial, é kumidas di, bu ntende? É kuza ki fazedu, ka fazedu pa bo, el é faze kel kuza pa mi men. Ntende? É kel-la ki N fla-u go, dinheru ka ta da-u spiritu, man. Dinheru ka ta traze-u spiritu, dinheru ka ta pô-u xinti kel-la. Mudjeris ku ta ranja ku dinheru. Sô karu. Amizadi ku ta ranja ku dinheru. Kara, kel-la nada ka ta, man. Ok. George, ten más un kuza. Kuzas é. Ela ta filma, ma, pa si, yo kaba, para filma. Kuza é detalhi, asuntus. Tudu enkontru ki nu ta enkontra ku jovens i otu pesoas é en sirku. Ka pode ser enkuadradu. É pamodi ki é en sirku? En sirku pamodi sirku ki te sirku signifika zeru, universu. Sélulas é un sirkunfrénsia. Abo bu naris é dos sirkunfrénsia. É un sô. Ó ku móre kel-li ta sai ta fika un. Bo bu odju é sô sirkunfrénsias. Bu orédja é dos sirkunfrénsia. Bu kabésa é un sirkunfrénsia, bu sérbru é sirkunfrénsia, bu bóka é un sirkunfrénsia, tudu porus na bu korpu é un sirkunfrénsia, bu dédu, undi ki inpreson dijital ten, é sirkunfrénsia, bu kadera, bu ten dos mama kadera, é dos bóla, bu ten kel ku ta fla furu, é más un bóla, bu ten dos gran, é bóla, kabésa di bu duku é un bóla, déntu del ten más un bóla, spérma ki ta sai déntu del é un bóla. Brada, nu ta bai na undi ki nu bai. Bu ta odja so sirkunferensia, man. Nton, mudjer. Kuzê ki má bu ta ki ómi ta djobe tras di mudjer ta djobe é mama. Bo mama é un monti sirkunferensia ku sta tras del. Un ta bai é kadera, monti bola, é sô sirkunferensia. Nton, sirkunferensia, el ten kel lójika di, ué, desdi ki óra? Si si nu sta na sirkunferensia xintadu, N ka ten ki vira pa N djobe-s. Pamodi sénpri bu ta sta enkuadradu ki nu ta é kunpanheru tudu óra. I é un puzison suguru pamodi bu ka ta da ningen kósta. Pur isu ki na skóla divia sa ta nxinadu na sirkunferensia i non na kel strutura di algen bu tras. Bon, nunka algen ka debe sta bu tras. Ya, tudu kuza é un sirkunferensia. Ntende? Bo ku bo ku bu mudjer é un sirkunferensia, ki é más ki nhos ta sta intimamenti más prufundu. É óki nhos sta róstu róstu, é un sirkunferensia. Ma so bu pol na kel puzison as 4 é poku konfortavel pa el pamodi dja dau kosta. Bo bo imajina si N sta na bu kosta la un sugundu bu ta kumesa pidin pa N sai di la brada. Ma no nu ten mania ma mudjer gosta di kel kuza la e ka gosta del no. E ta fazel pamodi e gosta di bo. Ma si bu perguntal si e ta xinti sugura e ta fla no e ka mutu. Pamodi bu kre bu sema ku ta testal ba sprimenta poi abo as 4 pa algen fika bu tras. Ka ta konsigi Ka ta dobra brother Ka ta dobra Pamodi kuzê Bu ta na kredu Ami No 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 Uma ku ki Bu kre kuzê Ma bo bu ta para bu ta poi mudjer la trankuilu Bu ta fika la 10 15 minutu Ker dizer el ta kunfia na bo Ô keli ki brinkadera É un denti sirkunferensia é vida man é universu é zeru Romanus ka tinha zeru na ses numerologia. No man, é por isso ki es é desenraizadu di lógica man. Pa relógio el é redondo man. Bo bu ten ki nasi, bu ta kria dipôs bu ta torna ben nasi ki ta fladu morre, bu ta nasi di novu. Nton tudu kuza bu ta labanta bu ta ben deta. Tudu kuza é tudu deskontroladu. I na konstruson, mesmu na fízika, lógica di fízika, konstruson na kuadradu, retângulo é kes más fraku ki ten. Ó ku ba pergunta bai na enjinherus ku arkitetus es ta fla-u konstruson más fórti ki ten é triangular ku sirkular e ta aguenta pirâmidis pamodi ki nunka ka kai pirâmidis dja dja pasa un monti terremotu na Ejitu na Kairu ma nunka e ka kai más di 5, 6, 7, 10 mil anu modi ki el nunka e ka kai ki bo bo ta da un minimu terremotu li sin sin kaza ta dizaba moku di riku di pobri moku ta kai Pamodi kes konstruson li, kuadradu, retangular, na tudu perspetiva, el é ka suguru, man. El é ménus sólidu. I George, desdi kumesu di nos fala li, bu mensiona mudjer, mudjer. Mo ku ta odja mudjer? I na sosiedadi ki nu sta oji, bu ntende, ten stadu ta minis alves ta, N ka ta fla prostitui, ma alves ta troka pa objetu, ta, bu ntende, sta konektadu ku mudjeris, tipu Pandora, bu ntende? N ten kel parti di nos pa nu xinti omi, alves nu ta ranja un, dos, tres, kuatu. Ma ku ta odja mudjer na djuntadu tudu kes sena ki N fla-u li. Kel é distituison. Ali sin sin, pur izénplu, tene un livru li ki é N baba la na la na kadia, pur izénplu, N dexa-s ku kel-li ku un. Kel-li e ta fla From Niggas to Gods. É di niggas pa Deus. Bu se omis, bu se, envês di bu ta sai di konportamentu di nigga pa un konportamentu di un Deus. Pa alvês nu ta pensa Deus kómu un kuza fóra bo, má li es ta splika-u ma Deus é un konportamentu. Nton, óra ki nu sta na kes kuzas li di mudjer, munti mudjer uza mudjer pamodi é si ki nu nxinadu, abo sa konporta móda nigga, yeah. Po nigga é kel dog, kel di po God, G-O-D, dipô nigga é óki bu vira-l tras pa dianti el ta da-u dog. Nton, mó ki es ta fla, ómi tudu é katxor. Katxor. É literalmenti pamó bo ô bo é Deus ô bo é katxor. Nton, si bo é Deus, é kel disiplina, konportamentu. Nton, no nu ta faze kel-la pamodi no nu nxinadu ma é si. Má si nu para pa nu pensa ma kel Tupac fla, Thug life, the hate u give little infants fucks everybody. Thug life é kel ódiu ki nu da kriansa gósi dja ben rabenta kóntra nos. Ami ora ki N ka konporta nha fidju ta odja-m na kel vida la, el ta ben reproduzi-l. Bu sa rapara? É un ódiu ki N da nha fidju. Mi N pode da nha fidju tudu PlayStation, kes kuzas la, N ta da sô mi amor ki N da-l. Aô é kuzê ki dja pasa bu fidju? É un ódiu ki bu pasa bu fidju na konportamentu. Nton ami N ka pode nen ben pa N ben pega kes ómis ki sta na kes kuzas la, pamodi es tanbê es odja-l ta reproduzidu. Es es prende ku reproduson, bu sa ntende? Na nos sosiedadi li kel kuza li é normal. Bo si rapara, bu ta atxa rapazinhu pikinoti, bu ta pergunta-l kuzê? Kantu ménbra ki yo tini? Mó ki é pusível so papia ku un kriansa di 4 anu kel konversa Bo li? ki sa ta punta-l dja. Sin, bo ka ta repara Ah, kantu kantu ménbru ménbru yo ka tene? tene. Dja nu faze-l. Ya. Sin, no. É kel kuza ki N fla-u, palavras é májiku, man. Bo óra ku fla kel-la pa un kriansa, dja abri-l un portal. Abo é diretamenti responsável pa kuza ki rapazinhu li ben da. Ma bo nen bu ka da konta, ma bo bu papia ku el un dia, dja da, dja abri. Bo bu ben, bu abri-l, é un fetisu ku bu pul, dja bai. Bo é un maldisual, bu ka da konta. Ma nu ta bensua o nu ta maldisua ku palavras. Pur isu ki é inpurtanti na múzika bu djobe kuzê ku sa ta kanta. Ma nos pesoas ta, pesoal gosi el ta kanta pa beat, ta kanta pa kuzê ki sta na moda, ma ka ta odja maldison ki sta sai na letras man. É maldison mesmu. Pamodi o bo na tudu kuza ku sa faze, o bu sta ta konstrui o bu sta ta distrui. Ka ten más o ménus. É moda algen, mo ku sta? N sta más o ménus. Más o ménus ka ta izisti, brother. Ô bu sta puzitivu ô bu sta negativu. Ô é kenti ô friu. Na Bíblia ta fla mornu ta vumitou. Bu ntende? Kel kuza ki es ta fla ten otu algen ta fla ten ómi ten mudjer. Entri kel-la ka ten nada. Bu sta nton na universu bu ten kel dualidadi li ki é ô konstrui ô distrui. Nton bo kel kuza li kuze ku sta ta faze la ô ta konstrui ô bu sta ta distrui na kel perspetiva li. Nton artistas ta preokupa ku númeru ya. Ma para bu pergunta kantu ki sta ta preokupa mesmu ku konstrui un sivilizason ô un nason. Pamodi kela ka ta da dinheru, kela ka ten vizualizason. Nton indústria di múzika ta produzi ta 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 faze artistas ya. Txeu algen ta pensa no kel flanu la el é bon. No no el é dizenhadu brother. El é dizenhadu, indústria di múzika ta kria artistas, el ta faze marketing y povu ta konsumi. Bu ntende? Nton letras, bo ta fla flanu é bon, no, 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 no. Oji ok, pamodi ki ta troka rostu ta ben otu algen? Bo é tenpu en tenpu bo sai bo ten kel X time ma bo sa ta trokadu. Bo ka sa mi si? É kantu hits ku ten antis es matau. Pamodi é kel propi indústria ki kriau ki ta ben eliminau. É kes mesmu fãs ki sa aplaudiu ó ki indústria traze-s kel novu rostu, kel novu jóven, bo djo da, bo djo sta, bo djo bai. Bu ntende? Nton. Bu krê fla ntende ku kuza diskartável, momentáneo. Ya, yo. Abo bu sabe, bo bu sabe, kantu ómi ki ten 10 anu na kel business li ô 20 anu, é poku, man. Bu ntende? É Gil, é kel-li, kel otu, má. Du restu, bo, é kel-li ki bu ka ta lenbra. Bo sénpri bu ta lenbra kel ki dja dura. Bu txeka? Má bo gosta di ki N fla-u, si bu ba para, bu ba pensa, bu ta, Yo, é si mê, man. Un monti ki sta mandaba, un des. Bu ntende? Un des. Pamodi kuzê? Ba odja létra di kuzê ki es sa ta kantaba i bu odja létra di kes ki dja dura, pamodi ki es es dura, yo. Bu ntende? Uai kuzê ki es sta kanta. Na fin, bo jovens ka sta preokupa ku kel-li. É kel, é kel kiston li ki N sta fla-u. Mudjer, ten un kuza ki N ta inxina jovens ki dja N fla txeu, ki, ki é un segredu ki, ki na, na Ijitu faraós ta faze-l, ómis, ómis mésmu spiritual ta faze-l. Abo sabe pamodi ki padri ka ta, ta fla pa ka kaza? Pamodi? Vatikanu sabe ma retenson di sperma ma ta ileva-u spiritualmenti. Ou ta fla ritenson mas o menu, é pa ka faze sexo. Ritenson, izatamenti. Agó, es ka ta fla-l me si, pa bo ka ntende kel segredu. Ómi si krê konekta ku Deus, abo, abo bu sperma é fetu pa riproduson i más nada, brother. El é fetu pa riproduson. A? Nton, bu ka sa riproduzi, bu ka ta fika ku el pa bo. Nau, é ki izatamenti, bo, bo é fetu pa riproduson, é ka fetu pa bu sa ta baza-l tudu kau li, nau. Abo pa bu ta pô simenti na txon pa kuzê? Pa e da fruta, no? Bu ta tene midju pa bu fulha-l di janela atoa pa e ba. Nau, bo bu ta simia ku un lójika. Nton, ten ténpu pa kel-la, má rapara, kuzê ki nos nu ta faze? Nu ta pega. Bo mo ku ta txomal, bu ta flal dispara yo. Rapara, oki un kanhon ta dispara. Brother, no, N sa flau propi, oki dispara é un forsa tremendu kel kuza la. Bo ora ku bu ta ejakula, kel ku ta ki nhos ta txoma dispara, bu ten un forsa nukliar ekivalenti a un spluzon atómiku, man. Mo? Ya. A sériu, abora ki bu sperma ba kontra ku kel ovu di mudjer la dentu, ta kontise un spluzon atómiku kósmiku la dentu, man. É kel-li ki nos nu ka ta persebe, man. Pamodi nos nu ka ta odja nada di kel-la. Anos nu ta pensa Ma kuzas é kel ki bo. Brother, kel kuza é ton atómiku, bo, bu txe, bo tudu ómi sabe kuzê ku ta xinti ó ku ta, ó ku, ó ke, ó ku ta fla N sa ta ben. Brother, abo tudu ómi ta, ta móre na kel momentu, yo. Bu ta móre men. Largou kel dopamina. Bu ta móre, bo, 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 bo tudu kuza ta paga, bu ka sabe ma é si. Ta sende bo brother, bu ka ta kontrola. É kel-la ki é inerjia atómiku, men. Inerjia atómiku é kel proporson la. Bo repara, Bo tudu algen sabe-l. Úniku kuza ki ta pô-u ku ta apaga di kel manera la é sô kel-la, man. Ka ten nada ki é ekivalenti a kel-la. Bo ku risku ta fla-l, É uma sábi. É kel-la ki ómi ta ba tenta reproduzi ku pédra, crack cocaine, kel flaxi la. Bu ntende? É kel flaxi la. Agó, no nu sta moku agaradu, brother. Ten ómi sta agaradu na crack cocaine, na pédra, ten ómi sta agaradu na kel otu pédra ku ta fla simenti, ó. Bu ntende? Ten ómi ki ka nen simenti, é sô. No, no, no. No, a sériu, brother. Pamodi é kuzê? É kel flash ki bu ta djobe. É kel flash ki rapaz ta bai na bóka fumu, bo tanbê dja bu bai na bóka fumu di mudjer, bu sta ntende? Na bóka sai. Bu sta, ya, é bóka fumu ku sta nel, brother. É fornadja, man. É fornadja, man. Tudu la, bu sta djobe kuzê? Flash, ó. Pur isu ki ómis ka sta nen preokupa ku ki mudjer ki es sta deta ku el, ki inerjia kel mudjer sta traze-l, pamodi el sta preokupa ku kuzê? Kel flash, ó. Ntende? Agó, agarradu é kel brother ki sta la na boka fumu, ki sta dja ka ropa dja ka ratxa, ki kel-la bu ta dispreza, ka simé? Pamodi bu krê sukundi bu própi vísiu, bu própi diskontrolu. Nos diskontrolu ki é kel parti li, brother. Ke kel ki N fla-u, ta kontise un spluzon kósmiku i no no ka sabe valoriza nen apresia nada di kes kuzas li, pamodi no nu nxinadu no odja otu ta faze-l, ma é sábi. Ago, bu ten tenda, bu ten tenda El Shaddai ku lugaris ta bai pa trata omis sagradu na pedra, ka simé? Crack cocaine. Undi omis go ki sagradu na mudjer ta trata go? Va. Na undi ki ta bai? Ten, ten, ten. É ka só Kau Verdi, brother. Djobe na Merka, pergunta undi ki omis. Ki ka ten. Un Sabe pamodi ki artista ka ki fla ten? ma el é visiadu na na faze seksu. Ka El el dja konfesou ma tudu omi meste para pa ben konfesa kel prublema la, brother. Un mas ki kel otu, ma tudu omi duenti, brother. Uns más ki kel otu, má tudu ómi duenti. Izatamenti, bo, ó ku sai tras di mudjer, é móda brother ki sta tras di. No, no, é kel mé, abo bo komu bo, bu tene Gucci bistidu, bu tene bu karona, abo sta bu sta tras di mudjer, rabu saia, bo sta soma bo é más midjor ki kel otu brother. Ma yo, oh brother, tudu ómi sta tras di flaxa, mo, tudu ómi sta tras di flaxa. Bo bu txeka, pergunta un tóxiku dipendenti ó ki da pedra kuzê ki el ta xinti, bu pergunta un, bu txeka bo óra ki dja bu ijakula, nhos konta kunpanheru kel mésmu feeling. I mi N sta fla-u di un algen ki mi nunka N ka brinka ku crack ó, nen ku cocaine. Mi N sta ta fla-u di kuzê? Di lójika di ntende inerjia kósmiku é kuzê ki N fla-u. I mi nunka N ka pergunta nun tóxiku dipendenti kuzê ki el ta xinti. Kel-la é ka spekulason ki N sta fla-u, é siénsia, man. Ki N fla-u, ma si u purgunta-s, serteza e ta da-u kel mésmu difinison. Mi N ten serteza na na kel siénsia di vida li, brother, ki é kel kuza li. Pur isu ki N fla-u, óra ki nu ta djobe mudjer, kes su di mudjer ku sa ta pergunta-m li, sabe ma é un prubléma ki nu meste trata na nos kumunidadi. Nu tene artistas, oi kuzê ki N fla-u, un ómi ó ki retén se spérma, brother, I un monti di ómi ta obi-m gósi ta oki bo N poi kel-li ta play, es ta na, mo la, mo la kuzê ki sta papia, mo la, bu sabe kuzê? Pamodi es ta fla si, Yo, na, mi N ka sta konsigi faze kel kuza la, ô es ten medu di ben sprumenta-l. Ke kuzê? Ô es ten medu si i ma N ta fla-u, Ah, ta meste na mésmu kau ki un algen ta uza crack, pur izénplu. Não, é kel ki N sta fla, izatu, bon, es ka krê ekipara, má pur isu ki N fla, N fla nos, ka simé? Dés kel óra N fla nos ómi, nu tene un, nu sta agaradu na kel párti di mudjer, má nos nu ka sa ta, nu ka, nu ka krê konxe mudjer, anos nu krê sô ijakula, brother. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Kel ki na nos língua nu ta fla kaba. Ka tudu ómi ki N sta fla-u ten exseson a régras, mas na 98 pur sentu di vezis ki nu ta txiga nun mudjer, nos nu sa ta txiga sinplismenti pa nu sasia nos própi vontadi. Agora, nu ta faze tudu kel trabadju di dama kel-li, kel-li, kel otu, mas na fin é kel 3 dia. Di kel amor perfeitu ki bu ka ta pensa na kel mudjer na kama, ma logo ku yo pasa kel 3 dia, pa oki algen punta-m kuze ki é amor? N fla, amor, pensa-l na kel primeru 3 dia ku konxe kel minina ki bu ta pensa del linpu, brada. Normal, so kuzas dretu i sabi i bunitu. Kela. Dipôs di kel-la, bo ta kumesa ta djobe, Mo, mo ki N ta kóre-l mo? Óki djo da kónta, djo sa ta sintoniza Praia FM ku ó kuzê ki Djo ntende mo ki N sta fla-u? Pamó kuzê? Nu ka ten un idukason apropriadu pa ntende ma no nu sa konporta móda negas djo. Pamó, abo termu negas ben di negus di Etiópia. Na Etiópia nu ta txoma kunpanheru negus. Negus é inperador. É nobréza, é realéza, é sima ku fla nóbri, sinhor, my lord ô rei. Bu ntende? Europeu kantu bai, romanus ku gregus, a es inves di es fla negus, es fla negrus. Nton, bu ten kel distorson ki es kumesa ta txoma-nu negru, má é ka negru nau, é negus. Ki éra. Ki éra reis i faraós na Áfrika, yo. Nton, nos nu ben di negus, ka di negrus. I di negrus, di negrus, es, gósi bu ten, yo, nha Niggas. nega, nha nega, nha nega modi, man? É la ki Tupac fla, Never ignorant, getting goals accomplished. Em vez di Nunka. nega, nunka ignoranti, sénpri ta konsigi nha objetivu. Never ignorant, getting goals accomplished, yo. Ntende? Paco fla si, No, ami é ka nigga no. Ami é un ki é nunka ignoranti. Bu kre txoma-m di nigga, xa-m vira-u el. Kel kuza di God pa dog, bu sa ntende? Nton é kel perspetiva li ki N fla, nos trabadju é mostra broda ma ten opson. Pamodi? Pamodi ki nhos ri kes kuza ki N sta fla? Pamodi nhos ka para nunka pa pensa ma tinha kel otu ladu la di izistensia, man. Pamodi bu pensa ma é so kel-la ki é vida. Bu nase bu atxa-l, bu ta móre ta dexa-l. É kel-li ki inxinadu. Pamodi ki brodas, nos nu ten ki ten ropa ku sapatu, ku karu? Pamodi ki nu ten ki ten kes kuzas la? Brother, é tras di vagina ki bu sta. Na tudu ki bu ta faze, e ta rezumi a vagina. Pergunta brothers o ki ben di feria, ki sta ben di stranjeru di feria kuze. Es pode dau, N sa djobe nha dona, N sa N sa fai kaza, N sa O brother, so diskulpa, pamodi o ki ben praia, o ki es xinta li na praia, o ku djobe ora ki es ten ku dona, ku ora ki es ten ta djobe obra, ka ta konpara ku ora ki es sta atras di kanhama, brother. E ka ta konpara, ne? Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Anton, nu meste ser onéstu ku kunpanheru li pa nu fla si, Yo, nu meste kura, man. Anton, mudjer é ka prubléma. Prubléma é nos vísiu, man. I koitadu kes mudjeris li, pamodi es tanbê é más nosenti. Nton, antonti ben un, un familiar di meu ki ten sasenta i tal anu. E ten mudjer na Stadus Unidus ta ben fla mi tene ku un katorzinha. N fla-l, Brother, abo kel-li ki konbersu, man. Abo ku sasenta i tal anu. Nau. Dja-m propi dja-m papia ku si mai, si mai fla-m basta pa-m brinka dretu. Modi? Ma kuzê? N sen pega-l pa mi N koba-l? N pode faze kel-la? Ma kantu ténpu ki dja nu tenta obi kes stórias li? No moku li sabe dretu kel prubléma li é kuzê? Onton ti ben da kel uma lansi di kel. Pa ke? Nu sen panha kel-li. Nu pode panha broda, nu nforka-l, ma no moku ka sabe dretu ma nu ten más di 40 família di nos ki ta sta na kel brinkadera la. Hã? É un kultura. Nu pode nforka-l na prasa públika, mi N ka sa difende-l, ne ma, yo, kel kuza la ka kaba, nen é ka el ki kumesa-l, nen é ka sta ben kaba, brother. Ke kel kiston li sin sin? Katorzinha modi? Mo ki ten falan di katorzinha, yo? Dja nu normaliza, dja nu normaliza un duensa, man. Un nen kuzê ki N sta fla-u? Es, es xinó di vasina kontra koronavírus, es fla-u pa pô maskra, má es ka ten nun ramedi, nen es ka diteta inda kel prubléma li na nos kumunidadi. Pamodi bu ta atxa desdi líders pulítiku, a atletas, ómis dentu di igreja, Tudu nos duenti, brother, ka ten nun perspetiva di kura. Pamodi ku omi fla, Na, é normal, dja nu normaliza un duensa men, un dizorden dentu nos, ki é kel kiston li. Pamodi desdi pikinoti bu ta fla rapazinhu kuzê? E, dja da omi, kantu membra bu tene? Pamodi bu ka ta pergunta minininhas kel mesmu kuza? Pamodi ka ta poi, ka ta pergunta nu minina, kantu omi bu tene? Ka ta pergunta nel, pamodi no, el ten ki da séria. Ma rapara, bo kantu pergunta kel rapazinhu kantu membra ke tene, el é na Kau Verdi ke sta, nu ka ten un milhon di mudjer pa e skodje no. Bu pergunta-l kantu di kes minininhas la ke pe ba straga, Dipos go bu kre kes minininhas la pa ka sta ku nun omi. Bo keli ki matimatika é keli men. Na fin, ora ki mi N ben sai ku armada e mandon, dja N deta ku bu irma, dja N deta ku se irma, Dja N deta ku se irma, sertu kuzê ki kontise? El dja deta ku irma di kel-li, dja deta ku nha irma. Na fin, kuzê kuzê? Dja nu ka munta kunpanheru li, nu ka da konta. Brother, bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Úniku kuza ki ka ta strilha é pamodi nu ka ta konta nómi di kes minina. Má si nu kumesa ta pô nómi na papel, brother, strilhu men. Nu ta fika mal ku kunpanheru nos tudu li sin sin. Nton, lójiku, oiá dias N papia ku un brother, N fla sin, Razon ki N sta enkarau dentu rosa é pamodi N ten un karáter inkrível. N ka sta fla ma mi é perfeitu. Ami é maior pekador ki ten na mundu, má N konta-l di se irma ki ta ba da mi fala ka simé. Se irma tinha otus interesi, má mi N xinta ku el, N da-l sô disiplina. N fla-l, Bro, ma mi N sta papia ku kel brother li pa e kontrola, pa e ka sta na kes kuzas di ba ta ranja un monti minininhas, djo. N tevi ki bai na kel pontu pa N fla-l, Brother, bu sabe un kuza? Dexa-m da un izénplu li. N fla, Bu sabe, pur izénplu, Pamodi ki bu irma ta ruspeta-m? El fla, Ah, ya, ya, N sabe sin. N fla-l, Bu sabe pamodi ki el ta ruspeta-m? Pamodi mi é ka igual a kes lotu la, man. Bu ntende? N fla-l, N sta ta fla-u pa bu faze kel ki mi N faze ku bu irma, brother. Pamodi si N ba uzaba bu irma, ki rostu ki N tinha mi ku bo gosi li pa nu ba enkaraba, man? Bu ntende? Anton, É kel-li ki é kiston na kel ku pergunta li. Nu meste kura, nu meste terapia, nu meste memu a sériu, pamodi sinon nu sta lixadu. Guvérnu tene so kau pa poi ómi ki sta da pédra na bóka fumu, ka tene nen pamodi prizidenti, primeru-ministru, diputadus, sta tudu na kel brinkadera li pamodi ti na ka ditetadu Ma nu tene un prubléma. Primeru pasu na rikuperason é kuzê? É admiti ma tene un prubléma. Pergunta go, kal di kes ómis li ki sta fla-u, Yo, mi meste kura? Na, é normal bu tene bu mudjer ti ka po tene más dôs, três. Normal. Jorge, Yeah. i, i, i ten un diskulpa ki nu ta da, bu nu ta sta ku algen ki nu ta ama. Ta pasa un minina li, si un korpu bunitu, bunita, i diskulpa, N ka rizisti, é, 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 é karni. Yeah. E sta na tudu omi. Bo fla mo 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 Sta na tudu omi. Mo nega. Yeah, sta na tudu omi. Kel irma di di bu brother. Yeah. Bu faze algun exercício ou bu odjal bu odja kel brother fla kel é omi pa mi, omi pa mi. Mo ki mo ki bu konsigi kaba Bu ta kel bu ta corpo bu ta pensa na bu ta pensa na kumunidadi brother.